Gentis, muitu bon dia pa tudu kabuverdianus spadjadu pa tudu kantu di mundu. Razon di povu di Kabu Verdi y militantis di paicv skodje Francisco Carvalho. Nu tene es vídiu li oji, es live li, N ta ben traze nhos uns rialidadi ki nhos ta ntende purkê ki Francisco Carvalho torna na un ómi mais faladu atualmenti na Kabu Verdi. Y na mudesta opinion, Francisco é ómi mais faladu na Kabu Verdi desdi nascimentu di Kabu Verdi até gósi. Un kabuverdianu, N ka sa ta fala-u di Amílcar Cabral ki nase na Guiné-Bissau ki ba kresce na Kabu Verdi. N sa fala nhos di un kabuverdianu nativu di Kabu Verdi. Nunka surji ninhun ómi na Kabu Verdi ku nómi más grandi ki Francisco Carvalho. Agora, u ki N kre fla nhos é u purkê, kual é razão. É kel-li N ta pidi pa nhos tudu ki sa ta entra live pa konpartilha es live li. Tudu mundu ki sa ta partisipa nes live pa konpartilha es live li purki N tene asuntu muitu inpurtanti pa N ben fala nhos ki razon di ki Francisco Carvalho foi skodjedu pa povu di Kabu Verdi na Kabu Verdi foi skodjedu pa imigrantis na diáspora, ki é otu povu di Kabu Verdi ki sai pa fora di país pa ben djobe vida, i tanben dentru di própiu partidu di PAICV, Francisco Carvalho foi skodjedu komu un líder, é ka di PAICV, Francisco é líder di povu i di nason di Kabu Verdi sen ser primeru-ministru, sen ser prizidenti di Kabu Verdi, sen ser prizidenti di PAICV. Un líder é ka kel ki ser prizidenti, purki si éra pa serba prizidenti, pa serba primeru-ministru, prizidenti di Kabu Verdi, primeru-ministru di Kabu Verdi, nton dja nu tinha monti líderis. Kabu Verdi ka tene líderes durante kuandu Cabral more líder di Kabu Verdi more ku Cabral porque líder é kel ki sta na spiritu di povu líder é ka partidu por isso ki N sa ta ben pidi nhos tudu pa nhos konpartilha es live gentis nhos konpartilha es live muitu inpurtanti Francisco Carvalho Kual é razon ki Francisco Carvalho foi skodjedu komu líder di povu i di nason kabuverdiana sen ser primeru-ministru, sen ser prizidenti da Repúblika? Francisco ten más nomi di ki José Maria Neves i Ulisses Correia Silva djuntadu. É un koiza, é un koiza di otu nível. Francisco Carvalho ten más nomi di ki PICB, MPD djuntadu. É un koiza di otu mundu. Francisco ten más nomi di ki parlamentu di 72 diputadus ki ta reprezenta PICV, MPD i u CID. É un koiza di pensar. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos konpartilha o másimu pusível purki Francisco Carvalho é kel ómi ki ben transforma vidas di povu di Kabu Verdi. Kual é razon ki Francisco Carvalho é skodjedu pa povu di Kabu Verdi i tanbê Francisco Carvalho é skodjedu pa militantis di PAICV komu líder? Ami N sta so na pergunta. Ami na N ka entra live, N kre pa nhos tag nomi di algen purki abo é un sidadon kabuverdianu. Nhos sabe kuzê ki é ser un sidadon di un país? Kabuverdianus i kabuverdianas, nunka nu foi instruídu i idukadu. Nu foi senpri manipuladus pa pulítikus i pesoas di direitus koruptus, pesoas maldozu ki tra-u ti bu identidadi, bu liberdadi, bu direitus. Kuzê ki kabuverdianu ta pensa? Kabuverdianu ta pensa na paicv i na mpd. E ta móre pa paicv, e ta móre pa mpd. Agora, e ka sabe se puder ki e ten. Partidu ka ta dizenvolve país. Dja nu da prova. Ok? Gentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha o másimu pusível, purki últimus ténpu li, últimus ténpu li N tene uns live muitu rakentadu, ki é lives ki é pa lánpida na povu di Kabu Verdi. Tudu mundu, nhos sta priparadu pa N kumesa live, jenti? Nhos sta priparadu pa N kumesa live? Nhos sta priparadu pa N kumesa live? Nhos da dedu pa altura, nu faze es union pa kon ki nu sai más forti. Kual é razon ki Francisco Carvalho, nhos para di N falta más un algen ki é pa más un konpartilha ki N ta konpartilha pa uns grupus ki N ka poi inda. Kual é razon ki Francisco Carvalho é omen di susesu nes mumentu li na povu di Kabu Verdi? É purki povu odja algu na Francisco é ka odja na primeiro ministro, é ka odja na presidente da república, é ka odja na paicv, é ka odja na mpd, é ka odja na UCID, é ka odja na ninhun lugar. É ku el na França, é ku el na Portugal, é ku el na ninhun organizasons dentu di Kabu Verdi, nen asosiason, nen grupus rekriativu, nen nada. Pamodi povu di Kabu Verdi odja algu spesial na Francisco. Ora ki bu ta skodje un líder, bu ta ntrega bu puder di disizon a kel líder purki se disizon é soluson di bu prubléma. Nhos sa ta ntende kuzê ki N sa fala ku nhos? Francisco Carvalho é é soluson di povu di Kabu Verdi. É un líder, é un komandanti di barku, é un komandanti di avion, é un kondutor di karu ki ta leba pasajerus pa distinus suguru. Má sô ki Francisco Carvalho, ael é un algen ki ben di déntu di povu, e konxe prubléma di povu, e ta pâpia língua di povu, e ta sunha sonhu di povu, e ten anbison anbison di povu. Francisco Carvalho é ómi más faladu di Kabu Verdi é pamodi povu ki skodje Francisco Carvalho. É ka Francisco Carvalho ki promove se kabesa. Francisco Carvalho é tímidu, Francisco Carvalho é ka di festa, Francisco Carvalho é ka di liviandadi na Facebook, Francisco Carvalho ka ta aparódio, Francisco Carvalho é ka puteru, Francisco Carvalho ka ta sta na rebulisu, Francisco Carvalho ka ta da gen resposta, Francisco Carvalho ka ta sta na makriason, Francisco Carvalho ka ta sta ta faze tiatru, Francisco Carvalho é un algen ketu na se kantu. Modi ki un algen ketu na se kantu, e ta atakadu, e ta insultadu, e ta maltratadu, e sta sistema kontra el, ael senpri ku se postura di umildadi, di amor, di kuezon, di serteza, di konvikson di se ideolojia é un ideolojia pa povu di Kabu Verdi sai di es abrigu, di es prigu, di es disgrasia, purki es povu sima sta ka pode fika. Razon di Francisco Carvalho ser skodjedu pa povu, pamodi primeru di tudu é un sidadon kabuverdianu. Ka ten ningen ki ta tra-u es lijitimidadi si bu nase na Kabu Verdi. Amilcar Cabral, povu di Kabu Verdi ka konxe Amilcar Cabral, purki no nunka, no, no obi ta papiadu di Amilcar Cabral, nunka nu studa Amilcar Cabral, ma Francisco go nu konxe. Djentis, N kre papia ku nhos koiza muitu sériu, pa nhos ben na nhos. Amilcar Cabral, nu ka konxe Amilcar Cabral, nu ka sabe stória di Amilcar Cabral. Pamodi nunka nu inxinadu Amílcar Cabral. Amílcar Cabral sta matadu pa pulítikus. Stória di Kabu Verdi sta matadu pa pulítikus, sta manipuladu, sta géras di interesi. Es muda inu, es muda bandera, es sa ta tene un país, un país di disgrasia, un país dizorganizadu, disgobernadu, un país kabésa baxu, ki povus i jóvens sta tudu perdidu. Ka ten saúdi, ka ten idukason, ka ten stabilidadi i pulítika, ka ten ka ten justisa, ka ten liberdadi di spreson, ka ten i suguransa, ka ten ka ten ka ten kondisons di país sima sa ka ten transporti, ka ten trabadju, ka tene ka tene oportunidadi pa es povu vive duranti 35 anu di dimokrasia. Na 35 anu di dimokrasia, nhos sabe kantu milharis di kabuverdianus ki sai di Kabu Verdi? Ami é un di kes. Nhos faze nhos pergunta nhos kabesa. Kuzê ki traze-nu fora pa país? Kuzê ki traze-nu pa Europa i pa Amérika? Nhos faze es pergunta di nhos kabesa. I últimus ténpu, kuza kuza ba ta piora. I últimus ténpu, ago ki sai algen, en vez di país slow down, pa diminui velosidadi di saída di kabuverdianus di Kabu Verdi, nau, pulítikus promove saída di povu di Kabu Verdi di Kabu Verdi. Purkê? É pamó mizéria, é pamó pobréza, é pamó falta di kondisons di vive. Algen ka ta sai di país pamodi bu krê sai sô pa briu. Bu sai pa bu entra, nu sai pa nen trabadja. I Francisco Carvalho é kel ómi ki traze-nu un otu vizon di Kabu Verdi. Francisco Carvalho papia-nu di rikéza ki nu ten déntu di Kabu Verdi, kondisons ki nu ten déntu di Kabu Verdi. É pur isu ki Francisco Carvalho é kel ómi ki tudu povu di Kabu Verdi skodje-l. É ka kunpra votu nau, é ka manipula-u nau. Francisco fla-m un koza ki N ka ta skese. Djentis, ami N ta fala ku Francisco na tilifoni. Francisco fla un koza ki N ka ta skese. El fla-m, Alex, fala kel ki bu kurason ta ta da-u ta da-u pa bu fala, fala tanben verdadi. So kel-li ki Francisco fla-m. Alex, ami N ka ten nada di fla-u. Mi N ka sa ben ta dja-u pa nada di kuzê bu ta faze. Ma fala kel ki bu kurason ta fla-u i fala verdadi. Ka bu fala mintira, ka bu fala kel ki algen ta fla-u pa bu ben fala. Kel-li ki é sentidu di un líder. Agora, sô un prubléma li sin é mutu inportanti. Povu di Kabu Verdi nunka pensa ku ses kabésa. Nos povu nunka pensa ku nos kabésa. Nos povu sénpri pulítikus ki ta pensa pa nos. Nos povu nunka skodje kel ki é ben pa nos. Nos povu sénpri é pulítiku ki ta skodje kel ki é pa nos. Nos povu nunka ka ta papia kel ki el ta pensa. Senpri pulítiku ta pô-nu papia kel ki es krê. Óra ki nu ta vive na dipendénsia fíziku i na dipendénsia mental, nu ka ten liberdadi, nu ka ten dizenvolvimentu, nu ka ten i un nason unidu, unifikason. Purki vive na dipendénsia, abo bu ka ten komu ten bu auto-pensar, bu auto-dizeju, bu auto-inpenhu, bu auto-funsionalidadi, bu auto-spreson, bu auto-ipótisi, bus ideias, bus observason, bus, tudu kela ta ser inkaxotadu. Pamodi bu ka ten liberdadi di bu pensa. Povu di Kabu Verdi odja Francisco komu un mota sera di rabenta korrenti na menti di kabuverdianu. Pamodi kabuverdianu sta ku korrenti i kadiadu na menti. Propiu pa pulitikus i tanben pa partidu pulitiku. Purki povu di Kabu Verdi inxinadu ki povu é pobri. Povu di Kabu Verdi inxinadu pa fla sin sinhor, sin sinhor, sin sinhor. Ka ten sin sinhor, ka ten pobreza. Ten bo. Povu di Kabu Verdi ka ten konsiensia di se kapasidadi. Povu di Kabu Verdi sa ta briga ku konpanheru, nhos ka ta odja? Nu ta sta na Facebook sa ta baza fotu ken ki sta más bunita, ken ki sta más boa, ken ki sta ta trabadja más, ken ki sta ba jináziu, ken ki tene bon moti, ken ki sta ba festa, ken ki sta faze más festa, ken ki sta faze más kel-li, ken ki kel-li, kel-la. Ker dizer, nu ta sta na na fantuxada. P'sê pamodi? Pamodi nu kortadu liberdadi di nu pensa ku nos kabesa. Nton nu ta djobe algu pa nu faze diverson. Ano nu ta divirti. Por enquanto ki povu di Burkina Faso es es ta luta, es ta morre pa Burkina Faso. Si algen ba toma Burkina Faso, es ta pega na arma, nton es ta morre pa ses país. Ki kabuverdianu ki ta morre pa kabuverdianu? Gosi li ta da un géra pa nu sai pa nu luta pa Kabu Verdi. Kenha ki ta pega na arma pa luta? Nu ka ten nasionalismu, nu ka ten patriotismu. Nhos sabe pamodi? Pamodi anos nu foi outra bes kolonizadu pa partidus i pa pulítikus dentru di Kabu Verdi. I Francisco Carvalho traze kel liberdadi. Repara na diskursus di Francisco Carvalho, nu repara na konseitu di Francisco Carvalho, konportamentu di Francisco Carvalho, ses ideolojia, ses projetu, ses planu, se munson. Nu odja mo ki Francisco Carvalho ta lida ku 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 sistema. Nu odja mo ki Francisco Carvalho ta trabadja ku povu. Ki mensajen, ki nivel di linguajen ki el ta uza pa povu. É kela ki povu di Kabu Verdi skodje Francisco. Nu ka pode konpara Francisco ku ninhun pulítiku izistenti na Kabu Verdi. Ka izisti. Purki ka tevi nun pulítiku ki entra na kurason di povu sima Francisco entra. I Francisco é ka mutu kumunikador en termus di sta na leviandadi, en termus di sta na paródia, en vez di sta na. Por izénplu, ta fazedu un festival di Gamboa, bu ka ten nen Francisco. Ta fazedu atividadi, bu ka ten nen Francisco. Pamodi? Kizê, pamodi Francisco ta da prioridadi a povu. Francisco ta poi povu frenti di tudu. Francisco ta poi koitadu frenti di tudu. Purkê? Nunhun pulítiku na Kabu Verdi sa ta preokupa na poi tetu na kaza di koitadu. É un koiza diferenti. Ki pulítikus ta atxa ki kela ka ten interesi. Abora ki bu ta poi mais di 200 tetu di kaza di algen ki ta txobe di kaza ki ka ten tetu, bu faze-l un tetu, bu konpo-l dentu di kaza, Abo kel é moda bu lebal un glória, bu lebal paraízu. Pamodi si el ta viveba mal, el ta pode vive midjór. Maridu, mudjer i avó, idozus, kriansas i jóvens na kel kaza ta ten kondisons. Francisco pensa na poi água na kaza di algen. Nhos sabe kantu kaza ki Francisco poi água dentu di praia? Kantu zona ki e ba trabadja pa agua txiga na na tornera di kaza di algen ki nunka sunhaba pamodi ta tinha agua dentru di kaza. Ami N ka sa fala nhos di strada, N ka sa fala nhos di mirador, N ka sa fala di nhos di kes fíziku nau, N sa fala di primeira nisisidadi, agua. Pa un pulítiku ta pensa na ba poi un koitadu agua na se kaza, Kel pulítiku ten ki ten algu spesial, purki e ntende agu é produtu más baratu ki izisti na tudu parti du mundu. Un garafa di sumu é más karu di ki agu. Agu é kel, é, pamodi é un bazi isensial pa vida. Ka ten ninhun povu ki ta vive, ninhun ser vivu ki ta vive sen agu. Agu, bu ten ki ten asesu a agua. Francisco preokupa na kel família. ki as ves ta ten un mes ka ta ten agua. E ta sa ta bati di porta a porta ta pidi pa oes e ta dadu un lata d'agu. Txenza mi N kria na el. Na mai, kantu ami é mininu, nu ta ka tinha agua dentu, nu ta panha agua la na Preta o la Turil, na buru. Tudu kaza tinha se buru pa ba panhaba agua. Bo sen agua mo ta vive? Agora tem, tem na Fontona, tem na outro lugar. Mas aquele água que, tem, que não tem bebê é de Turil e de e de e, e de Preta, água de Preta. Na Turil e na Preta. Então, o que que acontece? Francisco Carvalho, hoje necessidade de coitado. Francisco Carvalho pensa na e economia digital, Francisco ka ba pensa na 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 formason di intelektuais, di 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 siminárius, di di elite. Nau, Francisco pensa na kel ki ka ten água, purki água é saúde. É la ki Francisco toka povu di Kabu Verdi. Francisco pensa na kuartu banhu para todos. E faze 600 kuartu banhu na praia. Nha jenti, é un kuza ki é pa bu pensa. Si un pulítiku sa ta pensa na kaza di koitadu pa el faze-l un kaza banhu, ma bo ki faze un kaza banhu bu ten ki kria kondisons pa faze un kaza banhu. Abo bu ka pode ba faze un kaza banhu na un kaza ki tetu ta kai. Bu ten ki konpo tetu, bu ten ki faze kaza banhu. Bu ka pode ba faze un kaza banhu ki paredi sa ta ronba. Bu ten ki konpo paredi, bu ten ki faze kaza banhu. I óki faze kaza banhu, bu ten ki faze fosa. I óki faze fosa, bu ten ki ten, bu ten ki ten tudu ki un kaza banhu ten, spedju, lugar di xixi. Imajina un mudjer ki nunka, nhos ka ten noson, un mudjer ki nunka xinta na un pia pa xixi, idoza. Otu difisienti ki N odja, un mudjer difisienti, e foi fetu un kuartu di banhu na se kaza, e konpodu kaminhu ki e ta pode anda ku se karinhu di roda dentu di se kaza i pa el entra kuartu banhu i pa el toma banhu. E fazedu un via spesialmenti pa el, purki el é difisienti, so ten kaza banhu e ka nada. Gentis, abo é kel-li ki povu di Kabu Verdi ta odja na Francisco. Pur enkuantu ki pulítikus di Kabu Verdi sa ta pensa na koizas grandi ki ninhun ka ta funsiona, Francisco ta pensa na koiza pikinoti ki é nisisidadi di povu. Francisco Carvalho bai la na Rabidanti. Kantu el trazeba es pruposta, ki el fla ki el ten ki korta rabidanti di 3 kontu i 500 pamodi el ta reduzi taxa di rabidanti pa 500 skudu. 3 kontu ta fika na mon di rabidanti. Kuzê ki guvernu, kuzê ki pulítikus, kuzê mesmu algen ki ta sta dentu di kanbra, ki ta trabadja djuntu ku Francisco Vereador, fla Francisco, abo keli, keli kanbra ta fali. Francisco fla, nau. Es fla Francisco, ki studu ki bu faze pa bu tra di 3 kontu i 500 pa bu poi na 500 skudu pa kanbra fika ta resebe menus 3 kontu? Francisco fla sin, desdi ki e ta satisfaze nisisidadi di kel familia, studu dja sta fetu. Pamodi kel 3 kontu ki ta fika na bolsu di kel familia, e mininu ta ten mas leti, e mininu ta ten mas aros pa kume, e mininu ta ten un galinha pa kume, e mininu ta ten kadernu, ta ten kaneta, ta ten lapis, ta ten un bata, ta ten. Purki e odja na esensia i ifisiensidadi na familia, na koitadu, e ka ba odja-l pamodi rabidante é kel algen ki ta mora riba di praia. Rabidante é kel algen ki ta mora na Prainha. Rabidante é kel algen ki ta mora na Palmarexu. Rabidante é kel algen ki ta trabadja na banku. Rabidante é kel algen ki ta trabadja na kes grandis, na, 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 na kes enprezas grandi. Rabidante é kel algen ki se, ki se rekursu, se manera, se sobrevivênsia é rabida vida. É kunpra li, bende la. Nton Francisco alivia kel família pa ten un kumida midjór na méza. Pamodi fidjus di rabidanti é ka fidju di riku, é fidju di koitadu. Nton, óra ki kel 3 kontu fika na kaza, kel 3 kontu es ta kume-l pa un simana, 3 simana ô 2 simana, purki rabidanti é un grandi justor. É kel é un grandi. Ma óra ki N fla Francisco reduzi taxa di rabidanti, é más di 600 rabidanti. Nhos fla, i 600 multiplikadu pa 3, e ta da-u 180 kontu mensalmenti. Na, nau, 600 e ta da-u 180 kontu nau, e ta da-u kantu? Nhos faze konta, sa ki ta da 18, e ta da, e ta da 1800 kontu mensalmenti só di kel 600 rabidanti. Nhos tene noson, jenti? Nton, Francisco faze algu diferenti ki pulítikus ka faze. Francisco tanbê bai na taksista reduzi taxa, gentis, di 25 kontu pa 15 kontu, tra 10 kontu dentu. Kel-li kel-li ki é reduson di 25 pa 15 kontu. Kel-li é un koiza di otru mundu. Es fla Francisco, Kanbra ta fali. Francisco fla sin, Desdi ki dinheru ta entra na família, na kel pesoas ki ta prisiza di kel dinheru pa es ten melhores kondisons. Pamodi pa bu ten un taksi bu ta paga kondutor, bu ta paga konbustível, bu ta paga si karu si karu tive algun prubléma na mekâniku, tudu kel-la ta fasilita vida di povu. Nhos tene noson? Francisco tanbe tra kel i taxa di saída di primeru prizidenti di Kanbra di Kabu Verdi ki tra taxa di saída di di kondutoris di iasi di terminal di Sukupira. Bu ka ten ki paga pa ranka karu pa leba pasajeru. Bu agora bu ta poi un algen la ta trabadja so pa ta kobra pa karu ranka pa sai. Abo kela bu sa ta kria un, bu sa ta difikulta situason, purki bilheti di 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 bilheti di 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 iasi ta bira ma karu. Algen ki ta trabadja na iasi ta fika mas tormentadu, ago es ta fika ta kori riba kori baxu, alves go nen di ta ten dia ki es ka ta konsigi faze dinheru pa pamodi é konbustível, é tenpu, é família ki ta dexa na kaza, é tudu kela. Nton kel dinheru ki Francisco ilimina na terminal di Iasis na Praia, gosi li é fazedu na Somada pa kel prizidenti di Somada, mo ki txoma? Nhos fla mo ki prizidenti di Somada txoma, nhos fla mo ki prizidenti di Somada txoma. Francisco tudu ki eli faze é un koisa, é un koisa di otu nível. Francisco kria fundu pa da rabidantis pa anplia ses negósiu. Txents, abo, abo ki pulítiku na Kabu Verdi ki sa pensa na koitadu? Nhos imajina, e ba, e, e kria fundu i formason pa rabidantis. I tanbê Francisco kria jardin pa rabidantis ki antis di es ba pamodi e prugrama é para todos, ma rabidanti é tantu txeu e ka ta pode ten, pur izenplu, 50 jardin, ma e kria un jardin la na fazenda, pertu di Sukupira, na undi ki tudu kes rabidantis di Sukupira ki ten ses fidju, tudu ta bai, ô kes rabidantis ki ta trabadja a volta di avenida, ta pode dexa ses fidju la. Ke mininus di 4 anu, di 3 anu, di 5 anu ki ka ba skola, pa fika la na kel jardin pamodi kel mai ta ba bende, ken ki ta kuidas di mininu na kaza? Pa kes mininu ten un leti, pa ten un lanxi, pa ten un proteson, pa inxinadu alguns kuzas idukasional pedagojiku, kes mininu ki un mai ki ta labanta primeru a levantar, 4 ora, 5 ora palmanhan, ta ben É último a detar ki é un mai ki ten un monti fidju, ka ten otu rekursu i nu sabe ki rabidantis ka ten maridu. Nhos sabe, nhos ka sabe kel-li? Kel-li é studu, kel-li é primeira klasi ki nos tudu nu sabe. Rabidantis ka ten maridu. Pamodi se sistema di vida é rabida vida, é djobe vida pa da ses fidju kume. I ses fidju ka ten pai. Pamodi si ten pai, pai ka ta da kumida. Pai ka ten kondisons. Pai sa pobri. I rabidante é un alternativa, é kel-li ki ta fla di empreendedoras. Francisco odja vizon del na rabidante. Porque o maior, si tudu rabidante para di sirkula ses negósius, es faze un strike, un strike mo ki ta fladu, es faze un grevi. Si rabidante faze un grevi pa un mes na Kabu Verdi, un mes é dimás, txan poi, un semana ta moredu di fomi. Pô, bo, abo na undi ki bu ta atxa produtu pa bu konsumi? Responde-m. Francisco djobe kel klas, ke klas puderozu i kel disprezadu. Eu sa ta odja un situason. Kondutor, rabidantis i dispos Francisco tanben kria polísia munisipal. Polísia munisipal na na, na, la na praia é aumental. Gente, em vez era guarda fiscal. Ele gosta, ele se torna na polícia e municipal na onde que eles têm regalias. Na onde que eles têm um vencimento constante. Está descontado na INPS. I nhos sabe kantu família ki staba sen postu di trabadju pa bu torna na un pulísia munisipal? Djentis, pamodi anos ki sta na stranjeru, anos, ô nos kes algen ki ten trabadju, nu ka sabe kuzê ki é dizenpregu. Óra ku ten fidju. i bu ten mudjer ô bu ten mai di filha. Abo sen trabadju go mo ku ta vive? Nton Francisco pensa no é, ta, é un ben pa nos sosiedadi i ao mesmu tenpu é un ben pa família pode ten un ganha-pon. Kondisons di Francisco Carvalho é povu. Francisco Carvalho ben go ku novas munson derivadu a trabadju ki dizinpenha na Kanbra Munisipal ki nhos repara kes algen tudu algen ki é kontra Francisco ô é di mpd ô é di sistema. Tudu povu é Francisco. N sa fla-u povu. N sa ta torna ripiti nhos povu. N torna ripiti nhos povu. Ka algen di partidu nau, ka fanátiku nau. N sa fla-u povu ki ka ten partidu. Tudu kabuverdianu ki ka ten ninhun partidu, ki ka ten ninhun interesi na vida pulítika, en termus di puzison, ki é kel ki ka ki ki otu ki é analfabetu propi, ki nunka tive ninhun kondisons di trabadju, ka profesor, ka enfermeru, nau, N sa fla-u di povu, di koitadu. Tudu povu di Kabu Verdi, ki sta dentru di Kabu Verdi, ki é koitadu, skodje Francisco. Agora, dentru di kapital di Kabu Verdi, ki é Praia, Francisco faze trabadju i guvernu di Kabu Verdi ka ta rekonhese trabadju di Francisco. Ami N ka fla nhos tudu, nau, N fala nhos so na trabadju umanu. Francisco da formason. Francisco kria prugramas pa artistas ke nu ten grandis inventus ki ta kontuina, ki kontuina, ke atxa la, e atxa festival jazz e kontuina kel, e atxa kel am kontuina kel, festival di Gamboa e kontuina kel, jogos di di atividadis entri Gamboa e kontuina kel. Nton Francisco ka distrui nau, Francisco tudu kel ki é viável pa nos sosiedadi e kontuina kel, ka inporta si é di PSV ou di mpd. Kel-li ki é líder. Francisco é ka prizidenti di paicv, Francisco é ka delegadu i nen é ka prizidenti kumisáriu nen di Norti nen di Sul, i Francisco é ka diputadu, Francisco é ka nada a non ser prizidenti di Kanbra di Kapital. Tudu kel-li pa N odja trabadju di Francisco Carvalho. Francisco sai é prizidenti ki más viaja últimus ténpu pa djobe vida na pa povu di Praia. Nhos sabe pamodi? Pamodi guvérnu fitxa-l kofri, guvérnu fitxa-l prujétu, guvérnu fitxa-l orsamentu, guvérnu fitxa-l i prujétus aprovadu ku orsamentu tanbê. Guvérnu konjela kónta di kanbra, guvérnu faze di tudu pa praiense móre di fómi. Pa pamodi? N ta fla móre di fómi, nhos sabe pamodi? Pamodi si kanbra ka tene kondisons di jeri kes tudu funsionáriu di kanbra mo ta kume, kes família mo ta vive, mo ki ta ba skóla? Nhos responde-m. Mo ki ta ten un medikamentu? Mo ki ta ten asesu a, a, a transporti dentru di, di panha un taksi ou un kalker koisa ki mo ki sta faze konpra? Gentis, nhos pensa, nhos odja. Governu di Kabu Verdi, en vez di faze un parseria ku Kanbra di Kabu di, di Kapital, ki ten mais di 200 mil familia, governu invadi Kanbra, toma konputador, governu leba Francisco 4 bes tribunal di kontas, tribunal pa prokurador di repúblika, últimu tenpu di Francisco bai pa, gentis, pa 7 pa 7 akuzason ô pa 7 krimi ki ki governu leba ka sabe di ki krimi ate di primeru ministru di Kabu Verdi. Kel-li ki kel-li ki é un lokura. Fla ki Francisco faze un krimi di kalúnia, di insentiva violénsia purki primeru ministru disi tinha ditu ki el iria tomar praia kustu ki kustar. Francisco foi insentiva violénsia por custo que custar. Quer dizer, Francisco foi foi abandonado também. Gente, eu ouvi muito bem. Francisco foi abandonado para ser próprio partido de PAICV. Presidente de PAICV que faz nenhuma luta, nenhuma luta quando Câmara estava lá na. Ele, Francisco papia comigo. Francisco fala, Alex, Si ka tinha Deus, N ta dodaba, po mi N ta kridita na Deus. Si ka tinha Deus, ka ten ningen ki ta podia aguentá ku tudu. Es ataka Francisco di fiskal di, di fiskal di, di finansa, riba di Francisco. Procurador-Geral di Repúblika, riba di Francisco. Tribunal di Contas, riba di Francisco. Governo Ulisses Correia Silva, riba di Francisco. Polícias di investigason, riba di Francisco. Gente, kel é maior afronta ki un presidenti ta pasa. Nunka un polítiku na Cabo Verde pasa kel tormentu ki Francisco pasa. Di kel-la nunka nu odja. I Francisco perde 3 vereador. Porquê? Porque Francisco fala, não, essa coisa ali é si. Porque tem uma coisa que é muito importante que Ibrahim Traoré tem. Poder de decisão. Francisco foi, eu não coopero com os corruptos. Ele falou na televisão, na rosto de tudo alguém. Ele falou, eu não coopero com, com os corruptos. É que eu coopero com o corrupto. Que ali é só espírito de povo. Porque Francisco é aquele homem que traz estabilidade na sentimento de povo. Aquela estabilidade é de povo reconhece que povo tem poder. Francisco da povo um coisa que nenhum político cada povo na Cabo Verde. É da povo poder. Sem ele está no poder. Francisco hoje está no poder. Pamodi é da povo poder, povo pô no poder. É por isso que fazer sondagem que Francisco Carvalho ganha Ulisses Correia Silva, que ele era antes. Sondagem de antes feito com sondagem de agora é uma diferença acima de céu para terra. Francisco se estava com mais de 30% riba de Ulisses Correia Silva, depois de tudo aquele vitória de Francisco ali, Francisco aumenta a capital. Francisco atualmente está concorre com, para a presidência, para primeiro-ministro de Cabo Verde. Francisco está ganha maioria qualificada. Porque nós, não se sentado está espera só para Francisco toma presidência de PAICV. Aquele que está fazendo Francisco ser um homem especial. Nunca, tá, ele, nunca que não transforma Francisco na PAICV. É PAICV que está transforma na Francisco. Porque é uma nova maneira de pensar. Um PAICV para todos. Um Cabo Verde para todos. Um, o, tudo alguém, tudo cabo-verdiano na Cabo Verde tem que ouvir. Tem que respeitado. Tudo justiça tem que ser para pobre, para rico, para branco, para preto. É aquele que Francisco traz. Tudo cristão tem direito a um gota d'água, tudo simbom tem direito a ser gota d'água também. É aquele que Francisco faz. Uma diferença. Porque Francisco fazia uma política, este é uma política de Francisco populista. Cabral era populista, Ibrahim Traoré é populista. Ah, Ibrahim Traoré é populista? Não, se populista é cima Francisco, é cima Cabral, é cima Ibrahim Traoré, então não te vira tudo populista. Não quer populista. Agora, que populista é quem que quer trazer avião, é quem que, é quem que vende avião, que quer trazer no avião, que trazer no avião, fazer uma viagem sem chão. Quem que, quem que vende no barco, nunca tem barco. Cinco barcos, não tem cinco barcos que vai para ser feito na fábrica, esse avião, que esse barco fica catiga. Hospital 50 milhões de euros, hospital na 2016, para começar no 2017, no ano 2025, nunca tem nenhum hospital. Aquele que nós chama que é populista, cá. Então, você que quer falar uma coisa muito importante, gente. Você que quer falar uma coisa muito importante. Você que quer falar uma coisa muito importante é que não tem que parar para não poder entender para modo que o povo escolhe Francisco. Porque Francisco é aquele homem que bem levanta espírito de Cabo Verde. Tudo polidor, tudo pedreiro, tudo carpinteiro, tudo eletricista, tudo que é alguém chapo na mão, rabidante, condutor de táxi, de iace, de autocar, de caminhão, pescador, agricultor, pastor, tudo tem Francisco na boca. Que tem um político atualmente que está a papear o Francisco. Francisco é mais do que governo de Cabo Verde. Francisco é más di ki xefi di stadu di Kabu Verdi. Francisco dja, Francisco dja torna na stadu di Kabu Verdi, na guvernu di Kabu Verdi, spiritualmenti. Purki Francisco é di povu. Ki ta ditirmina un nason é se povu. Nhos sabe kel-li? É ka pulítiku. É pur isu ki Ibrahim Traoré na Burkina Faso ten un vantaji na Burkina Faso, purki povu di Burkina Faso ta móre pa Burkina Faso. Agora N ta fla, bo bu ta móre pa MPD ô pa Kabu Verdi? Bo ki é kóntra Francisco, bu ta móre pa melhoria di povu ô bu ta móre pa MPD? É sin ki Kabu Verdi sta. I algen tanben ki ta apoia Francisco di PAICV. Abo bu ta móre pa PAICV ô bu ta móre pa povu di Kabu Verdi? Bu ten ki disidi un. É kal des ki é prioritáriu? Evidenti ki é povu di Kabu Verdi. Sô ki nos povu ka inxinadu. Pulítikus di Kabu Verdi ka iduka povu di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi skravatiza povu. E mata sonhus i anbison di povu. I nos imigranti ki sta fora, nos e ali 100 pur sentu di imigranti, xa N ka poi 100 pa ka fladu pamodi e radikal, 99,99999 di imigranti na stranjeru Ke ka di ninhun partidu sta tudu diskontenti ku guvernu. Tudu sta ku Francisco. Kuzê ki kel-li ta fla nhos? É un responsabilidadi di tudu i para todos. Xa-m fala nhos un kuza mutu inportanti li. Ka ten, Ibrahim Traoré fla kel-li, ka ten nun povu ki ta ba dizenvolve Burkina Faso se ka povu di Burkina Faso. Ka ten ningen ki ta tra rikéza di Burkina Faso ki é ka povu di Burkina Faso. Ka ten ningen ki ka ta ki ta splora rikéza, rikursus minerais, rikursus ki Burkina Faso ten ki é ka povu di Burkina Faso. Ka ten nun lukru di ki ta ser uzadu di rikézas di Burkina Faso ki é ka pa povu di Burkina Faso. Pa ten ospital, pa ten saúdi, pa ten idukason, pa ten universidadi, pa ten kazas, kaza para todos na Burkina Faso. Francisco é kela. Modi ki nos nu ten nos mar, nos nu ka ta splora nos mar. Gentis, nu, anos nu ka meste ten rikeza ki Burkina Faso ten, no, nos nu ten nos rikeza. Agora go, txeu algen ta fla sin, no, Burkina Faso é riku, Kabu Verdi é riku. Bu inxinadu Kabu Verdi é riku? Bu inxinadu Kabu Verdi é pobri. José Maria Neves inxinou Kabu Verdi é pobri. E Ulisses Correia inxinou Kabu Verdi é pobri. Carlos Veiga inxinou Kabu Verdi é pobri. Políticos de Kabu Verdi inxina ki Kabu Verdianu é pobri. Anos é estúpido, anos é ignorante, anos é um povo pedinte, anos é pa nu pidi zimola. Anos é um povo ki ta vive pa ba pidi, pa perdua dívida. Kabu Verdi não produz nada. Porquê? Se anos nu ten mar, nu ten sol, nu ten recursos ki é recursos humano, ki sta spadjadu pa tudu kantu di mundu, ki é 3 ves di populason di Kabu Verdi sta fora di Kabu Verdi, tudu ta sta maioria na país dizenvolvidu. Agora, mo ku ta fla un país na es kondison li é pobri? Nhos responde nhos. Si Merka ta uza-nu, Fransa ta uza-nu, Olanda ta uza-nu, Inglatéra ta uza-nu, Béljika ta uza-nu, Lixenburgu ta uza-nu, Purtugal ta uza-nu, Spanha ta uza-nu, Itália ta uza-nu, Alemanha ta uza-nu, tudu país dizenvolvidu na mundu ki kabuverdianu sta, nos tudu ta trabadja, nu ta paga inpostu la, nu ta dizenvolve, nu ta da kontributu pa dizenvolvimentu di kel país. Modi na Merka. I'm so grateful for United States of America. I'm proud to be in this country. Thank you United States of America. Thank you America. Thank you. Pamodi si ka tinha imigrason ku kes pulítiku la ki nu tinha, nu sta tudu baxu txon. Nhos imajina, pamodi sô un prubléma li gravi. Si nu ka poi Kabu Verdi na mon di Francisco, kual é pulítika ki ten pa resebe kes diportadus ki sa ta ben mandadu? Kes tudu imigranti pa porta di imigrason dja fitxa. Nhos responde-m, abo si kenha ki faze povu joven sai di Kabu Verdi? É, é guvernu di MPD. Nes, nes 10 anu li, foi na 10 anu, sai mas kabuverdianu ku na kel 25 anu di Carlos Veiga, 10 anu, e Zé Maria Neves, 15 anu. Gentis, ami N ka sa inventa nau, N sa ta fala nhos verdadi. E tanbe na Carlos Veiga nu tinha avion, nu tinha barku. No, na Zé Maria Neves nu tinha avion, nu tinha barku. Gosi go nu ten un avion. Un avion entri ilhas i un 737. Nhos responde-m. Nu ten 3 barku ki sa ta opera. U ki nu sa ta repara ultimus tenpu li, gentis, agora é ora di u ser kabuverdianu. Ka bu ser mpd ku paicv, ser kabuverdianu. Ora ki bu ser kabuverdianu, bu ta pode more pa bu país, bu ta pode luta pa bu país. Purki si bu fika na paicv, pamodi txeu algen di paicv ten ki diskolonizadu menti. Purki txeu algen di paicv sa ta atxa kuma si Francisco subi puder el sa tra benefísiu pa el di paicv. É ka si nau. Kel-li ta bai pa militantis ki ta apoia Francisco Carvalho. Pulítika di Francisco Carvalho é povu. Nu ten ki poi paicv di ladu pa nu pensa na Kabu Verdi. É ka paicv ki ta pensa pa Kabu Verdi. É povu di Kabu Verdi ki ten ki pensa. Nos ki ten ki pensa pa nos, pa nos país. E Francisco Carvalho é kel líder ki ta da-nu liberdadi di pensa. Francisco Carvalho é kel líder ki ta motiva-nu pa nu pensa. É kel líder ki ta motiva-nu pa nu invisti. É kel líder ki ta motiva-nu pa nu sunha. É kel líder ki ta motiva-nu pa nu luta pa nos direitu. É kel líder ki ta motiva-nu pa nu ten família koézu, pa nu ten lar, pa nu ten stabilidadi, pa nu ten saúdi para todos, di grasa. Ka ten ki paga saúdi. Skola, tudu koitadu, nhos repara nhos ta odja. Ki mininus ki nhos ta atxa na universidadi? É so mininus di nho ku nha ô kes ki ta mora na praia? Nhos ba mai, nhos ba djobe kes minis ki ta tirmina désimu sugundu, ki ta mora la interior, ô na São Nicolau, ô na undi ki for. Nhos fla, ael go família pobri, el é ka ten direitu ba. El ta tirmina se se skola, ago el ka ten go ki ba universidadi, el ka ta kuléjiu, purki el ka ten kel-li, ka ten. Guvernu di Ulisses Correia Silva é un guvernu asasinu di nova jerason di Kabu Verdi. Aes es kre xinta la ti es more. É ka so José Maria Neves ku kel ladu di paicv antigu ki sta la, antigu ker dizer ki sta na, na manda. Es es kre xinta komu diputadu pa es raforma komu pulítika. Es es kre so pa es. É ka si nau. Kabu Verdi é para todos, sima Francisco fla. Imajina, abo bu ta tirmina un skola, bu ta nase na un família pobri, bu ta bu mai ta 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 pariu ku difikuldadi, otu sen pai, pai ka ta da nada, mai ta luta, ta luta, ta labi-labi ti mininu ba skola. Mininu ta tirmina skola, óra ki tirmina skola, mininu en ves di ba di kontinua na skola, mininu ta pari, ta ser prostituta ô ta ser un minina uai uai. Nton, es situason li na Francisco Carvalho ka ta izisti. Porque Francisco Carvalho é kel algen ki sa ta ba luta pa tudu koitadu ten asesu a universidadi desdi ki bu ten kondisons di ba skola. Modi ku ta ten jovens preparadu si abo bu ka ten skola, abo bu ka ten industria, abo bu ka ten fabrika? Ulisses Correia Silva é pior político que já existe em todos os tempos na Cabo Verde. Gente, na tempo de Carlos Veiga era nova era. Com Zé Maria Neves, Zé Maria Neves não pode papel tudo mal dele, mas fazia algumas coisas. Ele fazia universidade, Unicv, ele fazia aeroporto. Zé Maria Neves fazia, ele fazia algumas coisas. Não, não, não tem que dar, gente, não tem que dar César aquele que é de César. Agora, esse governo, eles falam que os gente, você fazia essas perguntas ali. Tudu algen ki sta na es live li pa skreve-m un palavra sin o nau. Kuze ki es guvernu li faze? Skreve sin signifika ke faze, nau é ka faze. Nhos skreve pa, pa nu pode intende, purki aes es sa ta pripara Pastor na fika mas 5 anu sem faze nada. E Francisco ka sa ta ben faze. Francisco é soluson. Tem um coisa, tem faze, tem soluson. Gente, nhos skreve, nhos skreve, porque pa políticos entende que nhos, nhos sa ta usa nhos cérebro, nhos neurónimo. Djentis, nhos intende un koza li, nunka nhos ten un podcast ki ta papia ku nhos si, pa nhos pode intende pamodi nhos é ka stúpidu, nhos é ka ignoranti, nhos é ka pateta, nhos é ka buru, nhos ka besta. Nhos ten ki uza neurónimu pa nhos pode opina, pa nhos sabe kuzê ki nhos ta faze pa nhos, pa interesi di nos povu. É ka fransês ki sta disidi pa nos, é ka xinês ki sta difidi pa nos. É ka olandês ki sa difini pa nos, é ka purtugês ki sa difini pa nos, é ka italianu ki sa. Ka ten ninhun povu ki ta dizenvolve si kel país si é ka própi povu. Nhos li, kel opinion li ki nu sa ta pâpia, nhos intende li, é un movimentu spiritual i mental. Purki é primeira bês ki bu sa ta ten oportunidadi di bu sa ta pode opina diretamenti na un live ku un monti di algen ta odja, ta opina omésmu ténpu. Purki pulítikus, kuzê ki é ventadi di pulítiku? Pulítiku é pa, é pa bu ganha, é pa es ganha votu. Pulítiku ka meste óki es subi puder, el ta bota-u di ladu. Duranti kel 35 anu nu odja. Nu odja sô mizéria. Nu odja, nhos odja un kuza, nhos odja un kuza mutu inpurtanti. Modi ki un país en plenu sékulu 21 pa ten fidju ten ki paga kama? Gentis, N ka fla-u ba universidadi. N sta fla-u pa bu pari, bu ten ki paga kama. Si hospital ten algen ki ba hospital ba ten fidju, fladu ki el ten ki paga kama. El goi ka ten dinheru di paga kama. Mininu ka ta sai di hospital. Agora el ten ki akria un dívida pa la pidi família pa nprista-l dinheru pa paga kama pa el pode sai ku si fidju di hospital. Kel-li é un krimi. Txentis, ami N ka fala nhos na paga jardin, N ka fala nhos na skola sukunda, primária, sukundária, liseu y kuléjiu ô universidadi. Ami N ka fala nhos di kel-li nau. Ami N sa ta fala nhos di pari, pa un mininu pari. Ti un katxor ta pari ma faxi ki na ki un algen na Kabu Verdi. Katxor ta pari na un kalker lugar, el ta djobe un lugar, el ta fika konfortável, el ta pari. Mas algen pa pari, bu ten ki ba ospital. Agora, si bu ka ten dinheru, mó ku ta pari? Ten algen ki, ki fla pamodi ka ten dinheru e ka ta ospital. E pode poi ti vida di minina en kauza na kaza. Purkê? Purkê ka ten dinheru di paga kama. Enton e ta prifiri pari na kaza si kre mininu tivi prublema. Agora, ora ki mininu tivi prublema pa leba ospital. Ora ki leba, ba leba ospital, bu ten ki paga otu bes. Pur isu ki N sa fla nhos, Francisco é kel omi ki fla, pedi, tudu mudjer prenha ten direitu a pari na ospital. Kel-li é un, kel-li é un obrigason di Stadu di Kabu Verdi. Xa N fala nhos un kuza mutu inpurtanti li. Ora ki bu nase na Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi, xa N fala ku nhos pa nhos pode ben na nhos, pamodi povu é tratadu pa stúpidu. É ka mi nau, é ka mi ki sta trata nhos pa stúpidu nau. Povu di Kabu Verdi é tratadu pa un povu stúpidu. Agora, N ten ki ben papia. Ora ki bu nase na Kabu Verdi, é ken ki é responsável di bo ki nase na Kabu Verdi? É Xina? É Japon? É Merka? É Holanda? É Inglaterra? É Portugal? Nau! É Stadu di Kabu Verdi. Bu sabe ki si bu nase na Kabu Verdi bu ka meste ten pasaporti pa bu ser sidadon. Sen pasaporti, sen sédula, ainda ku ka sta rijistadu, ma bo bu nase la, bu tu, bu mãe é di la, bu pai é di la, bu nase la, sen bilheti di identidadi, sen ninhun dukumentu, abo na Kabu Verdi, dentu di Kabu Verdi, abo é un sidadon di Kabu Verdi. Agora, bu ten ki bai pa via legais. Via legais ker dizer, bu ten ki ten un sertidon di nasimentu. Abo é un sidadon di Kabu Verdi. Ka ten ningen ki ta trau di Kabu, ka, kel é lei inteligenti, kel é koisa di primera klasi. Ma nhos ka, povu ka inxinadu. Obi un koisa di povu di Kabu Verdi, ka ten ningen ki ta trau di Kabu Verdi. So pulítikus di Kabu Verdi ki ta trau di Kabu Verdi. Sima kes jovens ki sai un monti, agora ta ben ten ramesa pa manda-s pa tras otu bes. Guvernu di Kabu Verdi, se el ki manda i se el ki faze-u sai di Kabu Verdi, ma el ka kria-u kondisons, agora el ten kondisons pa el resebe-u. Kel é un prubléma ki nu ta ben ten. Nu tene prubléma gravísimu. É pur isu ki Francisco Carvalho é úniku ómi kapás di transforma es Kabu Verdi. I óra ku nase na Kabu Verdi, bu ta uza di tudu direitu ki bu ten. Abo, bu res, res, kenha ki é responsável di un kabuverdianu? É Stadu di Kabu Verdi. Nhos ka sabe kel-li? Ten txeu kuza ki povu ka sabe. N ta torna ripiti nhos, responsável di un kabuverdianu é Stadu di Kabu Verdi, é rekonhesidu na Nasons Unidas. Pur isu ki nos é un país livri, indipendenti y dimokrátiku, anos é dimokrátiku, ka? Y autónomu. Anos é livri, indipendenti, autónomu. Nu, nu ten dimokrasia, ma dimokrasia é un loucura, ka? Mas agora, livri, indipendenti, autónomu. Ora ki bu dadu, bu ser rekonhesidu na Nasons Unidas, Stadu di kel, di kel autónomu ki ta responsabiliza, é el ki é bu papá, é el ki é bu mamá, é el ki ta difende-u. Ninhun otu stadu ka pode ben difende un sidadon di un país dentru di se país. É moda bo ku bu mai. Abo ku pari bu fidju, é ken ki é responsável di bu fidju? É sin ki é stadu di Kabu Verdi. Ma povu di Kabu Verdi ka sabe. Povu di Kabu Verdi ka ten noson. Ami N ta atxa ki kabuverdianu, kel-li é pa Francisco Carvalho, bon, kel, kel live li é mutu inportanti. N ta atxa ki Francisco Carvalho debe traze un pulítika di pedagojia na povu di Kabu Verdi. É ka só na trabadju, mental. Ten ki ten prugramas pedagójiku pa povu instrui. Un povu ta evolui kuandu kel povu sa ta pensa diferenti, kuandu e rinka kadiadu di menti. Purki kuandu un povu é sklaresidu, pulítiku ka ten komu maneja-l. Purki era di koruptus di Kabu Verdi sta na fin. Era di manipuladoris di Kabu Verdi sta na fin. Gentis, N ta garanti nhos, purki nos gosi ku internet ki nu tene, ku lives di voz di povu i tanben ku tudu kes algen ki ta faze post, ki ta faze ses live i ses video, tudu algen ki ta da kontributu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, sen exseson, ningen é ka más di ki ningen. Ami nha kanal ten ten más txeu algen di ki tudu algen, ma nha kanal é ka más di ki ninhun otu kanal. Jorge ten di sel, si kre más pikinoti ki meu, ma tudu nos nu ten direitu di nu faze nos trabadju pa prugrésu di Kabu Verdi. Abo ki nunka bu ten ninhun direitu, bu ten direitu go, ki es tra-u bu direitu. Gósi li, es éra li é éra di bu toma bu direitu, di bu puzisiona, purki nu tene un líder ki ta da-u bu direitu. Nu tene un futuru primeiro-ministru ki ta konstrui kondisons na vida di koitadu. Strada, transporti i marítimu, aériu, el é ti transporti públiku dentru di Kabu Verdi. Abo na praia, xa-m fla nhos un koza li. Abo dentru di kapital, Kabu Verdi ben transformadu, bu ka, bu ka ten ki paga otokaru pa bu sa ta bai di Txada, Santu Antóniu ku koza si. Bu ka ten ki paga nau. E pode ser di grasa. Gentis, é txeu koizas ki na Kabu Verdi é pusível. Agora, es ta fla-u ki abo bo é populista. Gentis, ami na nha zona, na Merka, ka ta pagadu otokaru, nha sabe? Ami kandu N ka tinha karu, N ten skala di tudu otokaru. N sabe ki óra ki ta txiga. Anos, ker dizer, anos é un povu ki ten un kustu, kustu di stadu di Kabu Verdi, si reduzidu kel kustu, mo Francisco fla, nu ta ben ten dinheru ki ta sirvi pa ajuda povu di Kabu Verdi. Porque, abo imajina, pulítikus di Kabu Verdi ku 3 karu djipon na porta kaza pa el, pa 2 karu di suguransa o di guarda-kosta. Más di ki Ibrahim Traoré. Ami N odja Ibrahim Traoré na, na kar, bu ta txal kar ora nun kar. Abe kar, kar mo kar militar. Kar militar. Anu nu ta bai nu ta atxa li. Nu ten pulísia ku falta di karu, nu ten pulísia ku falta di armamentu, nu ten pulítika ku, pulísia ku falta di, di kondisons di es trabadja, nu ten puliti i pulísias ku falta di rádius di kumunikason, nu ten pulísias ku fa, Gentis, N sa fla un instituison, Pulísia Marítima ku falta di gazulina pa poi na boti, na, na gazu, na, na ses barku pa pode ba djobe boti ki dizaparese na meiu mar. Un instituison di Stadu. Pulítikus ta trosa ku kabuverdianu. Komu un pulísia, un pulísia marítimu ki é di Stadu di Kabu Verdi ta falta gazulina, sta kunpra gazulina na funsa, na boia. Pulísia ta manda kunpra gazulina na boia pa pode ben poi na barku. Gentis, é loukura! Ulisses Correia Silva é un pulítiku ki sta dizortiadu. É ka ten kódi bai. Gósi li, nu ta ben odja-l djuntu ku Nuias. Xa-m papia es asuntu li. Kuzê ki Ulisses ba faze la Fogu 1 di Maiu? Kuzê ki Ulisses foi konvidadu pa ba sta la Fogu 1 di Maiu pa promoson di. Governo di mpd y tanbem pa Ulisses Correia Silva, sabendo ki na 2026 es otu anu ten ileison legislativa, em vez di Nuia sa ta preokupa ku paicv, em vez di Nuia sa ta preokupa ku kandidatu, futuru kandidatu di unifikason di MP, di paicv, di promove paicv, di promove ekipas di paicv, di promove dirijentis di paicv, di promove diputadus di paicv, di promove presidentis di kamara di paicv, e ta panha primeru ministru e ta poi ladu el, es ta ba. Selebrason di un di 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 un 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 di maiu. Inda e, é por isso que nós apanhamos um coisa, é coisas que, gente, é coisas que ka ta na cabeça de alguém. É por isso que nós apanhamos Francisco Carvalho, que é o único homem que existe para transformar Cabo Verde. Que existe outro. Não cai na real. Agora tem uma coisa que quer para militantes de PAICV. Militantes di paicv apoiantes di Francisco Carvalho, es mumentu li é mumentu di ganha paicv, ka mumentu di union. Nhos ki sa ta pensa na union, nhos sa ta poi karosa frentu di boi. É boi ki ta puxa karosa, é ka karosa ki ta puxa boi. Nton, union na paicv, kel ki sa ku Francisco, nhos ki é union di paicv di ladu skerda, kel otu é union di ladu direita. Mo ku ta djunta direita ku skerda en plenu ileison, sabendu ki a es ses objetivu é ganha paicv y nos objetivu ki sa ku Francisco é ganha paicv, mo ki nu ta ten ileison? Ker dizer, é un loukura. Por enkuantu ki algen di ladu di, di, di Nuias ka sa ta pensa na union, es ka sa faze ninhun kanpanha pa union, agora algen di Francisco, komu es sa ta kuma Francisco sa ganha, nu sa pensa na union. Abo mau ku ta uni ku bu, ku bu adversáriu. Kel é kabuverdianu meste studadu. Abo en plenu ileison bu ta uni ku, ku adversáriu? Gentis, é loucura ki nhos sta nel. Abo bu ta ba uni ku adversário, quer dizer, a mim ka ta considerar adversário, ta fala inimigo. Por causa, se PAICV se nesse situação é por causa de inimigos dentro de PAICV. É pessoas que ka kre bem a PAICV. Abo modi que bo ta fazer união com alguém que kre bem de PAICV? Na Associação de Municípios de Cabo Verde. Nuias vota contra PAICV. Fábio vota contra PAICV, vota na se cabeça, como ele, ele era candidato. E o Sueco vota contra PAICV. Elisa vota contra PAICV. Nsa ta fla nhos kes presidente di Câmara di PAICV vota contra PAICV, vota na coligação com MPD sem instrução de PAICV. Sem instrução. Agora, Rui Semedo ka papia. Nunes, vice-presidente ka papia. Secretário-geral ka papia. Secretário adjunto Júlio Jorge Lopes, que é um gajo mó louco que está gosta ali, nka sei na onde essa para, e ka ta papia. Quer dizer, bu ka ten num meio de comunicação, bu ka ten num conferência de Estado, bu ka ten num inquérito, bu ka ten nada, num explicação. Quer dizer, abo kel é que estado de partido que é? Que união que nhos que se apoia Francisco? Francisco ka ten que pensa na união, gosta ali. Gosta de ganha PICV, primeira volta e acabou. Gente, nhos obi muito importante. Militantes de PICV de Francisco. Gosta de ganha PICV, nhos esquece união. Francisco ta ganha legislativa é com o povo. Gente, nhos obi, pampa, gente, pampa pena língua de povo. Agora, tá papia duro, gosta de, tá papia duro. Gente, tá papia duro, gosta de. Gente, pampa pena língua de povo. Nhos da dedo pa altura se nhos kre pa N papia na língua di povu. Se nhos kre pa N papia na língua di povu, nhos da dedu pa altura. Se nhos kre pa N papia na língua di povu. Gente, se nhos kre pa N papia na língua di povu, nhos da dedu pa altura, nhos fla sin, nhos da dedu pa altura, nu pô-l na língua di povu. N kre pa nhos tudu papia, pa fla-m, pa, pa, N kre obi nhos tudu li, N kre obi nhos tudu li, gentis. Gentis, N kre obi nhos tudu li. Nhos kre pa N papia na língua di povu, tudu mundu ki sta li. E Kel-li ta bai pa Francisco, pa Janira, pa tudu kes di PAICV di ladu Francisco. Kanal Voz di Povo é más di ki ekipa ki sa ku Nuias. Kanal di Voz di Povo na legislativa é ten má puder. Pô, Voz di Povo é ka mi. Voz di Povo é nos ki ta sta li. Tudu kel povu ki ta sta na Voz di Povo, ki é nos, na 28 dia nu ta txiga na 2 milhon di movimentu nes pájina li. É un live instrutivu, é un live karagadu. É ka live di brinkadeira nau. Tudu dia nu ten un konprimisu. No povu ten un konprimisu li ku Kabu Verdi. Nos kanal é más grandi di ki Nuias, di ki São Filipe, di ki São Vicente, di ki tudu kes ladu ki sta ku Nuias. Abo na legislativa ki nhos meste é ka es nau, nhos meste voz di povu. Nhos meste kel kanal li. É kel kanal li ki paicv pa ben invisti nel pamodi é li ki militantis, é li, é li ki diáspora sta. É li ki ta konekta ku diáspora. Jorge Luiz tanbe, ali la li sini na se kanal, nhos ta bai na se kanal tanbe, é el ki nu ta ben prisiza pa pode komunika ku diáspora. Purki Nuias ka sa traze ninhun militanti. Ninhun apoiantis di P pa P pa vota na Francisco na legislativa mas grandi di ki diaspora. É un grupinhu. Nhos para nhos ta odja ora ki fazedu ileison di PAICV, nhos ta ba odja diferensa di votu di Francisco en konparadu ku Nunes. Nhos ta ba odja. Nhos ta ba odja kantu mil votu ki Francisco ta ten ki Nunes ta fika si, pior di ki Abraão Vicente. Agora, kuzê ki nhos sa ta, en vez di nhos sa ta foka nhos é estratéjika ki MPD sa ta faze li. MPD, kantu N fazeba kel live ki N flaba Pedro Pires, óra ki el ta móre el ta bai trabesadu pur kauza el djunta ku inimigu. N ka fla Pedro Pires é inimigu, el djunta ku inimigu. Agora, móre trabesadu, talvês kel palavra fika pizadu. Pamodi nen porta di seu e ka ta txiga, pamodi e ta bai trabesadu. I e na linguajen kriolu ki nu ta papia, ki nu ta papia kili tudu dia, na, na nos lingua Kabu Verdi nu ta papia tudu dia kili ka. Kuze ki MPD faze? MPD i ekipa di Nuias tenta diskredibiliza voz di povu. Ah, Francisco ta ba live ku Alex. Ah, kel otu algen ta ba live ku Alex. Alex é kontra kel-li. Alex é kel-li, kel-la. Alex ta disrespeita Pedro Pires. Nhos obi un koza li. Nes momentu li, mi, xa-m bai na un koza, xa-m bai gó, na ignoránsia. Ami ô Pedro Pires, kal di nos ki ta da más votu pa PICV na legislativa? Nhos responde-m. É kel kanal li ô Pedro Pires ta da más votu pa PICV? Ami N ta respeita Pedro Pires. N ka sta fla-m ki ta disrespeita-l, N sta ta mostra-u na dadus di númeru. Nen Zé Maria Neves. Zé Maria Neves também precisa de voz de povo, mas voz de povo ka sa kel. Ulisses ta precisa de voz de povo, voz de povo ka sa kel. É Francisco Carvalho que voz de povo sa kel. Pamodi li ki sta exclusividade pa Francisco Carvalho, li ki sta povo, é li ki sta diáspora. A bom da legislativa é internet. Qual internet mais carregado que tem de live na podcast? Nhos respondem. E kaba, ami N ta bende un produtu na nha kanal. Francisco Carvalho, N ta bende un produtu, sistema pulítiku di Kabu Verdi. Tudu kes otus kanal ta disvia atenson pa otus kuza. Ami é fokadu na kel trabadju li. I kuzê ki N krê ben fla nhos, muitu inpurtanti, militantis di, di PAICV, es kanal li, nhos ka ten noson di valor ki el ten. Nhos ka ten noson. Nhos ka sabe valor des kanal li. Porque ami N ten txeu kuzas guardadu, N ten txeu provas guardadu, N ten txeu korupson guardadu, ki si N abri boka, kau ta fika kabesa baxu. Nhos sabe kel-li? En vez di sa ta tenta tra proveitu des kanal li, nau. Es sa ta pensa moda PIC, moda MPD. Se algen dentru di PICV sa pensa moda MPD. Es ta pensa moda MPD. Só es subi poder, es tene o mesmo estratégia. Francisco tem, gente, nu tene um trabalho a sério. Nu tene um trabalho a sério também dentro de PICV. Kes alguém que sta dentro de PICV, es é ka, tudo é ka ovelha, não. Sta lobo lá de dentro. Mas nka kre ben, nka kre ben kria es intensidade li de desequilíbrio. Nton, kuzê ki nu ten ki para pa nu pensa? Anos nu sta li ta trabadja pa povu. Pamodi ki ta xinta na puder, ki ta xinta na puder, sta txeu algen ki ka pode ba xinta na puder. Sta txeu algen na PICV ki ka tene kondisons di sta na puder propi. Não, N ta fla, djentis, N ta fla nhos ku tudu klareza. Sta algen dentu di PICV ka tene kondisons di xinta na puder, nau. Ki ora ki ben kumesa fazedu live ta papiadu. Agora tudu es ta ben kontra voz di povu. Nau, anos nu sta li pa povu, anos nu ka sta li pa bu vida boa, nau. É pur isu ki N kre fla, ekipa di Francisco Carvalho, nes mumentu li, é pa ganha kualifikada na ileison interna di PAICV, pa kon ki ka ten sugunda volta. Nu ka ten tenpu a perder. Gosi é ka ora di perde tenpu. Ka bu da bu inimigu ala. Gosi li ka nu pensa na union. Nunka ora ki un pexi stragadu sta dentu di un, na meiu di pexi stragadu, na meiu di pexi podri, bu ta dexa-l la. Bu ta faze un, un pirâmetru ô un diâmetru, bu ta rinka kes pexi ki kel baktérias ka ta txiga na kes otus. É sima, pur izénplu, si bu tene, si bu tene, bu faze kafé. Bo ta faze kafé ku kafé, ka sin? Ma bo óki faze kafé, líkidu ta fika, bóra ten ki ten ki kuadu. PSV ten ki kuadu. PSV ten ki kuadu. PSV, PSV tene prubléma gravis internu ki povu di Kabu Verdi, militantis di PSV sta na euforia di PSV sta midjór, PSV, nau! É kes, é nhos mesmu di 2019, 2021, 2016, é nhos ki staba la. Nhos, nhos para li. Úniku algen ki ka staba la era Francisco Carvalho. El staba la komu militanti, ma el ka staba la komu dirigenti, komu koisa nau. Francisco é presidenti di Câmara, el é un líder. Nu ten un trabadju sériu pa nu faze. Nu ten un trabadju sériu pa nu faze. Porque é ka trabadju di ben toma, toma país na mon di un bandidu pa ben poi na mon di otu bandidu, nau. É ka si nau. Pamodi Francisco Carvalho, ele é, ele é, se ser primeiro-ministro, ele tem que ter uma equipa transparente, uma equipa claro. É ka uma equipa di bandidu, nau. Eu sa ta obi. Ami própi N fla Francisco, kel mi, nu sa ta luta pa un Kabu Verdi di midjór. Pamodi nos nu krê transformason, nu ka krê ladron pa ba subi, pa ba xinta na puder, pa nos nu fika li ta mata nos kabésa. Ker dizer, dispôs nos ten fika na vergonha. Oh, voz di povu, bu sa ta odja, bu sa ta odja kel-li, bu sa ta odja. Agora nos ten fika na vergonha. Nau! Anos nu sta li pa ben di povu. Pur isu ki N krê fla militantis di di PAICV ki ta apoia Francisco, nhos skese ekipa di Nuias. N ta torna garanti nhos. Dizimola ki N ta pidi nhos. Nhos skese di apoiantis di Nuias. Si es ben, they are welcome. Si es ben, a es é ben-vindu. Gentis, N ta torna ripiti nhos, militantis di apoiantis di Francisco Carvalho, nes mumentu li, ka ten ki pensa na union ku apoiantis di Nuias. Nhos dexa-s da mon, nhos larga-s da mon, nhos dexa-s es ku es, es ba distranka. Ano nu kre sabe di urna. Dia 10 sta markadu data di ileison, ta fazedu ileison, Francisco ta ganha. Si es kre ser PAICV, ses prublema. Es ten direitu a skolha. Nu ten ki tra korenti di menti. Gente, si nu ka tra korenti di es menti li, i PAICV ten ki ntende, nhos ten ki tra korenti di menti. Abo gosi li é ka PAICV, gosi li é Francisco. Gosi li é povu. Francisco tene povu. Francisco ka sa ta pensa na kes militantis di Nunes ki li. É ka te, Francisco ka tene tempu pensa nes nau. Francisco ta pensa na ganha ku povu pa nu toma Kabu Verdi. É kel-li ki é objetivu. Agora, kuzê ki militantis di PICV krê? Es krê faze família, ses grupu di PICV. Ah, nau, es é nos kamarada. Kamarada, ki kamarada? Kamarada é Alex ki sta li ki é kamarada. Pamodi mi é ka PICV, mi é ka kamarada. Ami N ka ta sta tudu dia na matu li ta luta. Mi N ka ta sta tudu dia li ta leba pankada. Nos nu ka ta sta tudu dia li na live, nu ka ta sta tudu dia ta konpartilha, nu ka ta sta tudu dia ta papia. Kamarada é nos. Kamarada é nos. Ah, kamarada é nos. Kamarada é nos. Kamarada é ka ekipa di Nuias. Dja N torna ripiti nhos ben klaru li. Nhos sabe kuzê ki é konseitu di kamarada. Kamarada é kel ki ta móre pa kel otu. É pur isu ki Amílcar Cabral fla, nos é kamarada. Kamarada é un grupu ki un para todos, todos para un. É sin ki é kamarada. É ka kamarada ki ta matau. Abo kamarada ki ta matau é kamarada. Anos não, nos ki sta ku Francisco, nos ki é ka Cabo, nos ki é ka PICV. N ta garanti povu di Cabo Verde, nos ki é ka PICV, nos é mas Francisco di ki kes maioria di militantis di PICV ki é Francisco. Pamodi txeu sta la pa ses interesi. Txeu sta la pa es ganha ses puzison. Txeu sta la pamodi es é PAICV. Anos nu ka meste sabe di PAICV. Francisco si ba si ba PTS, nu ta PTS. Si Francisco ba PP, nu ta PP. Anos nu ka ten partidu. Anos é Francisco. Francisco ki ta konduzi povu di Kabu Verdi. Anos é povu. Pur isu ki el é vós di povu. Agora, militantis di PAICV ten ki poi kel-li na nhos kabésa. Nhos ten ki poi. Nhos nen PAICV nhos ka sa pode el. Nhos ta poi. Nhos oe PAICV mo ki sta. Um partido tudo descontrolado. Um partido sem pé, sem cabeça. Um partido que vai a tribunal. Um partido cheio de corruptos, dados mariados, presidente que tá papi, vice-presidente que tá papi, secretário que tá papi, que tem comunicação, que tem nada. Um partido cheio de ódio. Nosso povo nunca tinha ódio. Nos povu, nos é kamarada. Anos tudu ki sa ta spera Francisco. Nu sa spera pa nhos, nhos traze-nu Francisco komu presidenti di PAICV. Pa nos nu ka ta vota. É nhos ki ten ki ta é responsabilidadi di nhos ki ta apoia Francisco, militantis di PAICV. É nhos responsabilidadi nes mumentu li. Purki si nhos dexa ba sugunda volta nu ta sai di kabesa ku nhos. Pamodi nos nu ka pode faze mas nada. Anos tudu kel ki nu ten pa faze pa Francisco nu sa ta faze-l tudu dia. Ago nhos dentu di partidu, nhos nhos ten ki poi kel grupu di nuias di ladu pa nu toma kualifikadu. Primera volta. Mi N ka sa kontra nhos nau. Apoiantis di Francisco, ka nhos leba-l personal. Ami sinplismenti N sa ta nkoraja nhos di un otu manera. N ka sa nkorre-u mo na kabesa. Mi N sa ta pintxa-u. Purki risponsabilidadi gosi li sta na nhos mon. Ora ki Francisco ganha PICV, anos nen nu ka ta, nen nu ka ten tenpu pa nhos pontu. La tudu algen ten o mesmu direitu. Purki nos tudu é sidadon kabuverdianu. Nos tudu, ken ki é risensiadu, ken ki ka risensiadu ta risensia. Nu ta ben faze un kanpanha grandi. Pamodi Ulisses Correia Silva ka sabe puder di povu. Nunka Ulisses Correia Silva sabe puder di povu. Bu ta ben konxe-l ora ki Francisco ganha presidência di PAICV. Gentis, ora ki Francisco ganha presidência di PAICV, é ka presidência di PAICV, é ganha Cabo Verde. Pamodi nos nu sa ta spera xegada di Francisco komu presidência di PAICV. Sin ki Francisco ganha PAICV, Tudu militantis. Imajina, na autarkia nu ka podia votá, nos imigranti. Nos ki foi Francisco ganha. Nes kampanha di internu dentru di PICB nu ka pode vota, mas nu sta tudu dia li ta luta pa Francisco ganha. Agora imajina agora go ki nos nu pode vota é modi go. Hee, keli go ki é mundu, brother. Ulisses Correia Silva, MPD, nhos pode ba bua di rotxa. Pamodi sima Ibraimin Traoré sta, é sin ki nu ta faze nos Francisco. Tudu kabuverdianu, tudu imigranti, tudu nos. É un kanpanha ki nu ta troka. Pa mi, nha profile é sta trokadu. Mi ku Francisco Carvalho. Tudu algen ta troka profile, tudu algen ta faze post, tudu algen. Gentis, Ulisses antis, si, kel-li é sondajen. Sondajen é ka real, nau. Sondagem é um dados. Anos go nu ta ben mostra-l go na internet. Kuzê ki é puder di povu? MPD ningen imigranti, só se es ku es di MPD. Ma nu tene, dja nu tene X, X militanti di, di MPD ki fla-m, Alex, ami si Francisco konkorre pa prezidensia di PAICV, di pa, pa, pa ileison legislativa, go N ta vota na Francisco. Sta algen di MPD, é un monti gente. Fla minha voto go na Francisco Cabral, pa mi N kansa ku lixo, lixo é mutu mintirozu. Algen, gente, ora ki un fidju di kaza ta nega pai pamodi pai ka bali. Ka ten nun fidju ki ta nega pai. Ora ki bu odja algen di MPD ta faze vídeo kontra Ulisses é pamodi Ulisses ka bali pa nada propi. Kel é koiza gravi. Ulisses Correia Silva ku Olavo. Xa-m fla nhos un koiza li. Ami N sabe puder ki nos povu ten. Nos povu txeu sa ta durmi, ma nu ta ben korda-s moku. Nu ta ben labanta en xeiu. Tudu imigranti. Pamodi Francisco tene pulítika di nos imigranti nu a pa nos téra, di nu regresa pa na invisti. No nu ka sen vota na Francisco só pa vota no. Nu sa ta ben vota também pa nos interesse. Ki Ulisses Correia Silva, José Maria Neves, Carlos Veiga cortanu. Gente, nhos obi, é um coisa tão fabuloso. A nós não queremos ser ministro, não. Tudu algen ki pode bende se karu, pode bende karu na Kabu Verdi. Tudu algen ki ten se loja di mekaniku, pode poi se loja na, di, di, di pesas na Kabu Verdi. Tudu barberi, barberu ki kre ten se barberia na Kabu Verdi, ta ten na Kabu Verdi. Tudu algen ki kre ten se mini merkadu, basta bu ten dinheru, bu tene kondisons, barku na mar sta, i, i Kabu Verdi, i Atlantic Ship ten ki ba aumenta barku. Kel-li sa ta bai pa prizidenti di Atlantic Ship. Atlantic Ship Shipping, Atlantic Shipping ten ki bai abri más barku pa ba pa Kabu Verdi. Pamodi kel un barku la ka ta txiga. Ten ki ten, ó, otu empresa ta abri otu, otu kampanhi ta abri otu barku. Porque e é ka só di Amérika, é di Europa, porque kuzê ki ta kontise? Nu ten ki ba ten fábrikas na Kabu Verdi, indústria na Kabu Verdi, e empresas di konstruson, é di peska, é di agrikultura, é di tudu na Kabu Verdi di imigranti. Purki imigranti tene puder, tene kondisons, tene dinheru, tene spiriénsia, tene amor. Imigranti ta leba trabadju. Abo, diamanti, pitróliu, urániu, tu gás, tudu é imigranti. Abo tudu kel ki nu sa ta papia li, imigranti ta pode leba barku pa peska. Imajina bai 30 barku pa peska di imigranti. Imajina kantu koitadu ki ta pode ba trabadja na, na peska. Imajina ora ki bai fazedu fábrika di konserva di pexi, kantu mon di obra ta da. Nhos imajina ora ki kumesa ten tudu kel água, industrializason di mundu rural. Imajina água dos, água salgadu na água dos. Skola di grasa, saúdi di grasa, transporti baratu. Imajina, gentis, Francisco sa ben torna Cabo Verde na un Dubai di Atlântico. Dubai di Atlântico. É ka Dubai di prédiu tamanhu, não. Di vida, di stabilidadi. Ki kes polítiku ki nu tene la, ki nu ten ki kore kes. Nu ten ki kore kes. Ulisses Correia Silva, tudu kes bandidus ki nu tene dentru di, di parlamentu, tudu kes bandidu ki nu tene dentru di parlamentu, es ten ki koredu kel. Ulisses Correia Silva ten ki koredu kel komu primeiro-ministru. Tudu kes algen ki sta dentru di partidu, dentru di governu, dentru di sistema, ki sa ta poi, ki poi Cabo Verde kada vez mais fraku, te Zé Maria Neves, pa kore kes moku. Nu kre un novu Cabo Verde. Nu kre un novus dirijentis, novus lider di país. Nunka se faz uma casa nova em cima de uma casa velha. Nunka. Nunka se faz uma casa nova em cima de uma casa velha. Abo ki dia ki bu ki bu ta panha un casa bedju, bu ta faze un casa novu riba, bu ta faze un terceiro andar riba casa bedju, evidente, bu ten ki da-l na txon. pa bu konstrui-l, di alisersi i pilar pa bu labanta novu paredi. Nton é kela Kabu Verdi é ku Francisco Carvalho. I Francisco Carvalho tene tanbe otrus, e ten ki tene trunfu na manga. Pamodi ku José Maria Neves Kabu Verdi ka da pa frenti. Gentis, N ta fla nhos klaru, ku José Maria Neves Kabu Verdi ka da pa frenti. Dja sta bon. José Maria Neves dja ten 15 anu na puder, dja ten mas 5 anu, 20 anu, sta bon, sai, da lugar a otu algen. Da lugar a joven, da lugar a nova ideia, sangi novu. Nu precisa di un presidenti ki ta pensa moda Francisco, novu, ki ta pensa na koitadu, ki ta pensa na agua, ki ta pensa na barku, ki ta pensa na avion, ki ta pensa na, na tudu. Kel José Maria Neves ka ten nada di da mas Cabo Verde, ka ten, gente, José Maria Neves sa pa reforma, ka ten nada mas, tral. Ora ki nu tra Ulisses, nu ta rinka Zé Maria Neves. Nhos ta oia Kabu Verdi ta kumesa bai pa frenti. Pamodi nu ta ten un prizidenti ki ta sta djuntu ku koitadu, un prizidenti ki ka meste ten txeu guarda-kosta, un prizidenti di povu, un prizidenti ki ta rispeta tudu, mudjer, ki ta rispeta kriansa, ki ta rispeta idozu, ki ta rispeta joven, un prizidenti amigu di povu, un prizidenti ki ki é ka aroganti. Un presidenti ki ora ki bu kre atxal bu ta bai ta txiga ta dal monzada. Mas si si Ibrahim Traoré, nhos odja un koisa, nhos odja un separason, nhos odja nhos odja un diferensa. José Maria Neves é un presidenti. Ami N sabe ma algen di MP di PICV, N fla nhos ki algen di MP di PICV ten ki tradu korenti di menti. Pamodi txeu di es é fanátiku na Zé Maria Neves. Ami N ka ten nada a ver ku PICV. Ami N ten a ver ku Kabu Verdi. Nhos ten ki, nu ta rinka nhos kel korenti di menti, pamodi li ki nu sa ta ben briga. É un géra nos ku nhos. Purki nos nu sa luta pa Kabu Verdi, nu ka sa luta pa PICV. Kuzê ki N kre fla nhos, nhos tudu li si mi. Ibrahim Traoré é un país karagadu di dinheru, un país ki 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 dizenvolvi na períodu di dos, três anu. Prizidenti amigu di tudu koitadu. di tudu povu ta anda tudu txada, tudu agrikultor ta anda ta da mudjer mon, ta da kriansa, ta karega mininu, ta ba djuga bola. Ano nu meste un prizidenti ki ta djuga ringi, si Janir, nu meste un prizidenti ki ta ki ta faze kel ki povu kre. Nu kre, nu, nu meste un prizidenti ki ta piska un dia na boti. El ta fla si, oxi N ba piska na boti, oxi N ba djuga bola la kebra kanela, oxi N ba murgudja. Un presidenti ki ka ta vive na realidadi, un presidenti so di fatu, un presidenti so, so, so na vida boa, un presidenti ta vive moda ke, ke, ke rei di país. Ano nu ka meste kel presidenti la. Ano nu meste un presidenti ki ta ba kadia, ta visita prezu, sabe nomi di kes prezu, faze fotu kes, promove-s, kria prugrama dentru di kadia, jovens sta na prublema na droga, pa kria prublema. Ano nu meste un, nu meste pulítiku, nhos obi, nu meste pulítiku ki ta transforma. É ka sô Francisco. É pa ten un ekipa interu di riba pa baxu. Purki Kabu Verdi ten soluson. Kabu Verdi, djentis, N ta garanti nhos, serteza absoluta, Kabu Verdi ten soluson. Un di kes soluson é Francisco Carvalho. Kel otu é povu di Kabu Verdi. É nos ki ta disidi. Pur isu ki na óra ki txiga na, na prizidensial, ami N sta li, Vós di Povu ta sta li ku grasa di Deus i ku nhos tudu tanbe. Purki no nu ka sa ta ben obi ku ningen. Anos nos interesi é Kabu Verdi, ningen. I anos, txa-m fla-u, si ami N ka ta apoia José Maria Neves, ke bo bu ta apoia José Maria Neves, nu ka ten ki briga nau. Ka ten ki briga, nu ka ten ki ben briga. Si abo bu ta apoia Nuias, sima ami, ami N blokia tudu kes algen ki ta apoia Nuias ki ta disrispeta-m, so pa nu ka ten prubléma. Kabu Verdi misisa, prisisa di novu rumu. Ibrahim Traoré da golpi stadu, no nu ka pode da golpi stadu pamodi na nos país ka ten kel tradison li. Nton nos e kel povu nos ta disidi. Nos golpi di stadu é na urna. Ah, nhos obi di gente. Nos golpi di stadu é na urna. Nu ten ki kore ku kes bandidu ki nu ten di dentru di parlamentu la. Nu ten algen dentru di parlamentu ta ba durmi. Nu ten algen dentru di parlamentu ta roba inda ta, ta promovedu. Nu ten algen dentru di parlamentu. Imajina un presidenti di parlamentu, visi-presidenti di parlamentu briga dentru di parlamentu, dadu pankada dentru di parlamentu, el é visi-presidenti di, di parlamentu, di Assembleia Nacional. É ka xuxadera. Kel-li na ki mundu ki bu ta odja? É só na governu di Ulisses. Ah, Manuel Barbosa. Manuel Bar ami óki N ta oia Manuel Barbosa, prizidenti di asenbleia, óki prizidenti ka sta ki el é sta la, N ta fla sin, kel-li é un kural di, kel-li é un txikeru di porkus ki sta la. Pamodi é inadimisível pa nu ten un parlamentu ku un, ku un, ku un prizidenti, un visi-prizidenti, djenti, é dadu pankada na kabésa dentu di parlamentu, é ba para ospital, é ba dadu pontu, é ben ku pontu na kabésa. El é un izénplu di, di un prizidenti di asenblea. Es guvernu, di, es pulítikus di Kabu Verdi tene-nu tudu dodu. É pur isu ki kel vós di povu sta li, é pa luta pa ben. Ago txeu algen ta fla, Alex, bo ten koraji. Gentis, ki ten koraji é bandidu. Pa N torna ripiti nhos mas un koza, ki ten koraji é ladron. Pa N torna ripiti nhos, ki ten koraji é puteru. Pa N torna ripiti, ki ten koraji é trafikanti. Pa ten, pa N torna ripiti, ki ten koraji é manipuladoris ki ten koraji. Ki ten koraji é koruptus ki ten koraji. É ka Alex. Alex sa fala verdadi. Fala verdadi é koraji. Nhos responde-m. Si, si fala verdadi é koraji, nton mintira é kuzê? Nhos responde li. Gentis, N ten konsiensia ki pulítikus ki sa ta odja es live li, es ta fla, Mo, mos la go, mos la ta papia. Es ma nhos sta ku raiba. Gentis, nhos obi li. Prubléma é nhos ki tene ku nhos. Si nhos éra sensatu, nhos ka ta xintiba el. Si bu poi pidi mangi, bu ta pensa na kume banana? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos kuruptu ki sta ta odja es live li. Si abo bu simia pidi mangi bu ta pensa na kume sinbron? Si ben sinbron bu ta fika dimiradu ka bu ta fla algen troka-m troka-m simenti ami ka kel simenti li ki N poi algen xa-m sai poi kel otu simenti. Anhos é si nhos é anhos é ovelha e lobu bistidu di ovelha. Nhos ki é prubléma di Kabu Verdi nhos ki é disgrasia di Kabu Verdi. Purki si Kabu Verdi sta nes situason li, nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene agu, nu ka tene saúdi, nu ka tene idukason, nu tene so prostituta, un país di prostituta, un país di bandidu, un país di droga, un país di algu. Agora algen ta ben fla-m, ta fla-m ki Alexa, kenha ki ta disminti kuzê ki N papia di si li? Si un prime, si un prizidenti da repúblika fladu kantu era primeiro-ministru, kual é o moral ki o sinhor ten? O sinhor troka di mulheres komu trokar di kuekas. Em pleno parlamento, pa diputado Orlando Dias. Agora nhos ta ben briga ku mi? É kel koisa di ki às vezes ki ta irita-u, ki ta xatia-u, ta tra-u di sériu, pamodi ki país ki ta dizenvolve ku puteru? Ki país ki ta dizenvolve ku koruptu? Ala, ala, ala izénplu di Burkina Faso. É pur isu ki Francisco Carvalho é kel ómi ideal. Francisco, nhos odja, Francisco ba resebedu la na aeroportu. Kuzê ki, kuzê ki, kual é maior resepson ki Francisco teve? É ka Janira, é ka Kalikas, é ka nenhum di kes algen ki ba resebe-l, nau. É se mudjer. Gentis, óra ki abo é un líder, bu ten un mudjer ki ta apoia-u, ki ta da vida pa bo, ki nhos ta ama konpanheru, sima Francisco kantu dixi di avion, sai la na kel kau, na porta di saída di enbarki. Primeru algen ki txiga na el, ki e bai, e ba retu se mudjer, es da un beju na boka na meiu di tudu mundu, ku tilivizon, ku jornal, ku tudu kuza. Ki dia ki nhos odja un pulítiku faze kela? Nhos responde-m. Nen imigranti ka ta Kabu Verdi pa ba beja se mudjer na palku, ma imigranti sa traze pega otu pikena. Ti bo, bo ki sa ta odja live li si li, bu ka ta beja bu mudjer pa poi na Facebook? Sa un monti omi li pa Francisco é kel omi ideal. Eli nen padri, nen pastor, nen bispu, nen arsebispu, nen ninhun. Karáter di un omi é un koza spesial. I Francisco é kel omi ideal. É kel omi ki ta da-nu serteza, ki ten konvikson. Francisco ta xinta, ei, bu ta xinta djuntu ku Francisco, bu ta papia ku el, el ta xinta si krê ten un óra ta papia ku el, ma el ten un pasiénsia di un mundu. N ta vira, ami N ta fika so ta ri, N ta fika ta fla, mo, mo, mo ki omi li, mo Francisco, mo. Ami N ta ri pamodi N ta fla, mo, mo, Francisco ta mata algen, mo. Francisco ta para ta obi tudu. Francisco ta bai igreja. Ora ki el ta sai di igreja, sta algen xintadu ta spera so misa kaba pa ba papia ku Francisco. I algen ta fla, no, esa el li é ka otra ora. Francisco fla, no, el ta papia si, el ten ki papia. Pa txiga kaza, se, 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 se sai 9 ora pa el txiga kaza, 10 ora el ta txiga la meio dia pamodi, kuzê, pamodi el tene mundu pa el papia ku el. Ano nu meste un pulítiku ki ta anda na povu, ki ta sta djuntu ku povu. Nhos odja Ulisses ta txau txiga pertu del. Nhos odja Abraão Vicente ta txau txiga pertu del. Nhos odja, nhos odja Zé Maria Neves ta txau txiga pertu del. Djentis, txiga pertu di nos guvernanti é moda bu ba lua. Ai, un país go pobri, es gosta pidi zimola na nos nomi pa es podi vivi du ben i du melhor. Ibrahim Traoré, ami, ami N ten un sonhu. N ten un sonhu ki N ta kridita ki é pusível realiza. Di N viaja di Merka pa Burkina Faso pa N ba konxe Ibrahim Traoré. N ka ten nada ses problema entri Merka e koisa. Ami komu un afrikanu, N ten un sonhu, kel é un sonhu ki N ten, pa N bai, pa N txiga la Burkina Faso, pa N bai la na kau di, di guvernu, la na koisa, pa N fla sin, Djentis, N viaja di, ami é kabuverdianu, ami é afrikanu, N sai di Merka, Ami é imigranti, N ben pa N ben konxe Ibrahim Traoré pa N da-l un monzada pamodi ami é el 100 pur sentu. N ten kel sonhu li. Pô, mi é afrikanu. Mi N ka kontra Merka. I'm so grateful for United States of America. Ma N ta fla nhos un kuza, antis di N ser merkanu, ami, ami é afrikanu. Ami é afrikanu. Ami ka ten ningen ki ta fla mi é ka afrikanu. Ami N ka xinês, N ka indianu, N ka europeu. Ami é afrikanu. Kenha ki kre sabe el é kenha, é se problema. Mi N ka merkanu. Ami é afrikanu. Ami ka ten ningen ki ta fla mi é ka afrikanu. Nton, kuzê ki ta kontise é kes pulítiku la ki é un izénplu pa bu prokura, ki é bu rasa, bu sangi, ki ki kume katxupa, ki toma nobidu, ki djuga bola pé na txon, ki djuga karanbola. É kes algen la. Amílcar Cabral kria la Somada. Ha? Kaba e ba skola la São Vicente. Kaba e ba pa Portugal. É minis ki anda dentu di ribera, dentu di ta kore, kore tras di txota. Nton, kel presidenti Ibrahim Traoré, kel Francisco, Francisco se pai era, e ba São Nicolau, e bai monti lugar. E bai monti lugar pamodi se pai era enfermeiro. Francisco Carvalho se dentu di Vila Nova, dentu, kria dentu di Vila Nova ta djuga pé na txon. Mininu, mininu pé na txon. É kel-li ki nu meste. Nu meste un prizidenti, un primeru-ministru ki ta ama se povu, ki ta konprende idozu. Un prizidenti ki ka ta ba manipula idozu. Un prizidenti ki ka ta ba faze fotu djuntu ku un idozu, dispôs kel idozu nunka más ka ta ten nen un boion di leiti del. Nha jenti, inda el ta ben poi fotu pa el ganha votu. Mi óki N ta odja Ulisses, Zé Maria Neves, ki a gente ta fai foto djuntu, koitadu. N ta fla, pelo menos nhos leba-s un saku di arroz, boion di óleo, un kilu di kaxa di galinha, nhos da-s pa es kume. Agora, só pa bu faze foto pa bu poi pa ma boi di povu, não é ka asi não. Anu nu meste un polítiku ki ta, ki ta ntende nos língua, un polítiku ki ta konprende nos nisisidadi. Porque ali imigranti, imigranti tudu stankadu. Sta imigranti ki tene milhons. Bu ta fala si, bai invisti na Cabo Verde. Fala, ma credo, mi N ta ponha dinheiro na Cabo Verde. Se bai, ta bai, ta ben dodu. Se imigranti ki bai ku 1 milhon ben na bika. Ben reto hospital. Nhos ta lembra di Moro Company? Nhos ta lembra di Txun Txun? Nhos ta lembra di tudu kes algen li ki bai alin ki kada un ten se realidadi. Imigranti bai karregadu di dinheiro. Gosi li sta mariadu, gentis. Algen xeiu di dinheru ba Kabu Verdi ben kebradu. Abo bu ta ba bu país ku dinheru bu ta ben kebradu? Nau, si bu ben Merka ku dinheru bu bai kebradu, N pode ti asetau pamodi es kumeu dinheru na otu país. Agora na bu país pa bu ta ba ku dinheru pa bu ta fika kebradu? Pamodi? É pamodi sistema di Kabu Verdi é un sistema ki ten ki linpadu, ten ki tradu korenti di menti. Povu di Kabu Verdi ten soluson, é ku Francisco Carvalho. E militantis di paicv, nhos ki ta, N sabe ki txeu algen ta fla, Alex, kel algen di paicv, xa manda un bonba li pa es algen di paicv. Algen di paicv fla-m si, Alex, ka bu ataka Zé Maria Neves pamodi ten txeu algen ki ta apoia Francisco ki é simpatizanti di Zé Maria Neves. Mi ki ku algen ku se manera di es skodje. Ami N ka. Nhos obi muitu ben li. Si abo bu ta difende José Maria Neves, bu ta apoia Francisco, é bu problema. É ka pamodi abo bu ta difende, bu ta, bu ta apoia Francisco, bu ta difende José Maria Neves, ami N ten ki bai na bu linha. Nau, bo, N ta dexau ku bu liberdadi. Bu ta vota na ken ki bu kre. Pamodi na prizidensial, si bu kre vota na José Maria Neves, bu ta vota. Ami, N ta faze kanpanha kontra José Maria Neves. Nhos sa ta obi? Pamodi li, óra ki N faze kanpanha kóntra José Maria Neves, pa tudu algen li ki sta li ki é apoianti di Francisco, N sta xintadu ta spera nhos, pa nhos ben faze post kóntra mi. Nhos foka na kandidatu, pamodi mi nha kandidatu ki N ta ben skodje, N sabe kenha, inda ka anunsiadu. Mi N sabe kenha. Tudu algen, si bu ta apoia José Maria Neves, ka bu ben papia di mi. Pamodi N ta pega-u, N ta blokia-u, N ta tra-u. Si kre bu ta apoia Francisco, ami N ta apoia Francisco. N ta tra-u di nha pájina, pa N ka odja-u nunka más. Pamodi kel-li é bu prubléma. Bo bu ta skodje ken ki bu kre, ami N ta skodje ken ki N kre. Ami N ta papia di kandidatu, N ka ta papia di bo. N ka ta papia. Nhos repara, óras ki N ta faze live, ki N ta fazeba live pa Nuias, pamodi Nuias ka vale péna faze live pa el nunka más, pamodi Nuias ka ta sirvi própi. I I ami N ta faze live pa Nuias, pamodi é traidor, é traidor. Nuias é traidor. Ka ten ningen ki ta fla Nuias ka traidor. Agora, si abo bu ka kre seta é bu problema. Ma ami N ka ben faze vídeo kontra ninhun algen ki ta apoia Nuias. Algen ki ta apoia Nuias gosi N ta faze vídeo kontra mi. I kes algen ki ta apoia Francisco, kuzê ki fla-s? Nada. Quer dizer, se era, se era kontra Pedro Pires, tudo es ta papiaba. Se era kontra un, quer dizer, há un diskriminason. Há un diskriminason. Ele, ka ten ningen ki é más inportanti ki Alex na vida di Alex ki é ka Alex. Nhos sabe kel-li? N krê dexa es mensajen li. N krê dexa es mensajen li. Ka ten ningen más inportanti di ki Alex na vida di Alex ki é ka Alex. Ka ten ningen ki é más inportanti di ki bo na bu vida ki é ka bo. Nhos poi, nhos, kel-li é prinsípiu. Purki Pedro Pires ka sabe da nada, Cabral ka sabe da nada, Francisco ka sabe da nada. Algen más inportanti na nha vida é Alex. Nen nha fidju, nen nha mai, nen nha. Ten ki ten mi pa pode ten kel otu. Logu pensu, eu existo. Cogito ergo sum, ki é na kel teoria do conhecimento de Descartes. Problemática do conhecimento. Nton nu ten ki para. Cogito ergo sum, logu pensu, eu existo. É eu, não é tu. Eu. Não é vocês. Nton, kuzê ki N krê papia ku nhos mutu inportanti. Ora ki Francisco toma prizidênsia di PAICV, nu tene un luta más grandi pa nu faze, ki é toma Kabu Verdi. Kual é bu kontributu ki bu sa ta ben da? Kel-li ki N krê sabe. Tudu algen, nu sa, ano nu sta na stand by ta spera pa PAICV faze ileison pa Francisco ganha. Ka ten komu Francisco ka ganha. Bom, Francisco ganha tudo que tem, tudo que vem com Francisco, Francisco ganha. É, é na tribunal, é na secretaria, é na sondagem, é na Câmara Municipal, é na, é na tudo coisa, é na, é na tudo coisa. Francisco está ganha na tudo coisa. Francisco é um vencedor. E Francisco está ganha PICV, agora está fazer uma pergunta boa aqui de PICV. Hora que Francisco está construir equipa para legislativa, será que bu ta graba se bu ka pode na equipa? Não tem, não tem nenhuma coisa muito a sério para nem debruçar ali. Ou é bu interesse ou interesse de Cabo Verde. Porque construi uma equipa para transformar Cabo Verde É ka pa tudu algen nau. É ka pamodi bu ta apoia Francisco, bu sta djuntu ku Francisco, abo é amigu Francisco, abo é vereador, abo é ki for. É ki vereador ku un ministru é diferenti. Vereador ku un diputadu na asenbleia é diferenti. Nhos é doidu. É un trabadju a sériu ki nu ten ki ki nu ten ki poi kel-li na nos kabésa. Pur isu ki N krê fla nhos, nos ki é diáspora kabuverdiana i nos ki é povu di Kabu Verdi ki é ka PAICV, nos ki ka ten karton, ki é ka militanti, ki ka ten nada a ver ku PAICV, nu sta na stand by. Stand by ta siginifika nu sta ta spera pa Francisco ganha PAICV. Óra ki Francisco ganha PAICV, nos gó nu ta ben gó djunta ku nhos, nu ta ben mostra nhos, pamodi nos é más txeu di ki nhos, nhos sabe kel-li ka? Militantes PSB sabe kel-li. E apoiantes Francisco, é un koisa ki é real. Anos é más di un milhon di algen ki sa ta ben da Francisco votu. Nhos sabe kel-li? Anos é, ele, es anu li, es legislativa li, nu ten ki ta, nu ten ki faze un kanpanha pa nu txiga un milhon di votu. Votu ta bai ti 400 i tal, i tal, e pa la 300 i tal, 400. Ma nu sa ta ben, nos objetivu é txiga un milhon. Si nu txiga 700 mil é un grandi vitória. Porque tudu kabuverdianu ten ki resensia. Tudu kabuverdianu ten ki ba da Francisco votu. El fla-u ki Ulisses sta doda, es sta doda des bes li. Des bes es sta doda. E un koisa, diputadu di PAIC, di MPD ten ki ba reduzi pa fika un 5 o 6, si es konsigi 5 o 6. E tanben pa nu toma diputadu na Merka, diputadu di Europa, diputadu di Afrika. Pa nu ganha kualifikadu. Ora ki nu ganha kel-li, nhos ta ben nhos ta fla-m si, Mo, Alex, N pensa nu ka ta konsigi, má nu ta konsigi, nu konsigi. La nhos ta fla si, Mo, nu ten puder. Alex flaba nos, nu ka kridita, má nu ten puder. É pur isu ki N sta li ta faze es kanal li, pa es txiga na pórta i na kaza i na tilifóni i na kurason i na menti di tudu kabuverdianu. Purki es kanal li é di povu, é vós di povu. I Francisco Carvalho é para todos. Nton nho sa ta odja un konbinason. I Janira Ofel Amada, el é leti, Francisco é kafé. É kafé ku leti. É un konbinason perfeitu ki N ta kridita ki Janira inda nu ta pô-l la di riba tanbe, un mudjer. Pur isu ki N sa ta fla nhos, gentis, es kaminhu li é un kaminhu suguru pa un Kabu Verdi transformadu. Purki N ta kridita ki anos é kapás di transforma Kabu Verdi. É nos ki ta poi na puder. Kel-li ki é nos trabadju, luta pa nu poi na puder. Purki kes ki sta la ka ta sirbi. Dja nu tra prova. 35 anu, nu ka ten barku, nu ka ten avion, nu ka ten agua na tornera. Dja N ka fla barku avion. Pamodi óki ta fla di barku avion ta ben di stranjeru. Nu ka tene agua na tornera, na praia. Praia sen agua, sen lus, praia sen trabadju. Sen nada, un praia kabesa baxu, pamodi guvernu di Kabu Verdi, praia nau, Santiagu, Kabu Verdi, sen agua. Ki país na 2021 ta padese di agua, ta more dentu di agua? Anos é pexi, pexi fora di agua izisti? Gentis, nu para, nu analiza. É pur isu ki Francisco Carvalho, nos ki é proteson di Francisco Carvalho, ma nu ten ki pô-l guarda-kosta já. Purki si ka poi Francisco guarda-kosta, es ta mata-nu nos líder. I si es mata-nu nos líder, é prubléma gravi. É sima na Burkina Faso. Es fla ken ki mata Ibrahim Traoré mata povu di Burkina Faso. Nton é un géra ki ka ten tadju. Pur isu ki Jamaika dja djunta, tudu país dja djunta pa difende Burkina Faso, pa, pa, pa difende Ibrahim Traoré. Anos tanbe é sin ki nu ten ki faze, nu ten ki difende nos Francisco Diantis. Ka nu a difende algen di lonji nau, nu difende di nos dentu di nos kaza. Purki nu tene asasinus dentu di Kabu Verdi ki ta mata, sima Renato Cardoso matadu. Nton ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un ótimu sugunda-fera. Thank you, thank you, thank you. N tene trabadju pa N ben faze. Deus ku nos. Nhos konpartilha es vídiu li pa kon ki Movimentu Francisco Carvalho kontinua senpri en frenti. Thank you, thank you. Viva Cabo Verde, viva mudjer di Cabo Verde, viva homens di Cabo Verde, viva Francisco Carvalho, viva PAICV, ki N sa da nhos. Viva PAICV, pamodi Francisco é na PAICV ki el sa fika, ki nu sa ta ganha. E viva e diáspora di Cabo Verde, ki nunka é rispetadu. Gentis, imigranti nunka é rispetadu. E nos proposta pa Francisco Carvalho. É statutu di emigranti. Kenha ki ta aprova statutu di emigranti pa da dedu pa altura? Ma statutu di emigranti ten ki ser ben studadu, e ten ki ser analizadu. Kuzê ki emigranti ta prisiza pa se statutu? Djenti, nhos ta, nhos ta kre kel-li? Statutu di emigranti. Si Francisco kria statutu di imigranti, Francisco, Jeová ku tas. Statutu di imigranti, é, é, ami ka sabe kuzê ki é pa faze. Statutu di imigranti. Kuzê ki ta signifika statutu di imigranti? Primeiro di tudu, Francisco fla un koisa. Imigranti ten ki kumesa vota na se munisípiu. Uau! Imajina bo, ami, N ta vota na praia. Abo di mai bu ta vota na kambra na mai. Abo di São Nicolau bu ta vota na kambra di São Nicolau. Abo na Brava bu ta vota na kambra di Brava. Kel kel é un grandi puder, men, pa nu muda kes pulítiku la. Agora, nos nu kre ekonomia. Kual é statutu di imigranti? Fábrika, indústria, taxa, impostus, tudu ta dixi. Karu pa manda, rinka 310 kontu, ka ten troka di papel, sima Francisco fla. Gente, N ta lenbra kel koisa li di Francisco. Francisco, Francisco, Francisco ta mata algen. Ami, ami N ten un admirason pa Francisco ki ninhun pulítiku, ki ninhun apoianti di Francisco ka ten. Ami ta filma na Merka, Francisco fla, Gentis, ten un kuza li ki N ten ki fla nhos. Kel taxa ki es tene di 310 kontu ki karu so txiga Kabu Verdi. Djentis ta pergunta nhos, e pa e, e, nhos kre pa, pa rinka? Tudu algen fla sin, sin, rinka, rinka. E fla assim, nton dja sta rinkadu, ka ten mas. Ninguém ka Assim, assim, nhos ka kre rinka, dja sta. Ka ten kuza, é só un asinatura. Dja sta. Ka ten taxa ku taxa ku ka taxa, pamodi nu tive pulítikus ladron ta roba imigranti. É ka só kela no, é un monti kuzas. Burokrasias, txon, imigranti ta kunpra txon, ta ben pa stranjeru, kaba e ta atxa se txon dja bendedu pa otu algen. Kes la ten ki kaba. Ami N tene prova di vendas di txon. Ma N ka ta poi so pa ka strilha pamodi é skandalus, bu ta odja? Skandalus gravi. Pamodi nha objetivu é ka traze kel gósi li. Nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos gentis, muita forsa, nhos konpartilha es live. Deus ku nos. E poi na prátika. Ó Clarice, Ulisses, tomara Deus ke poi Boeing na Kabu Verdi, ke poi bilheti di pasajen di grasa, e poi tudu ki Francisco óra ki ben ganha. Francisco dja ka ten ki kansa kabesa, e ta txa ta atxa tudu postu. Tomara Deus Ulisses Correia Silva faze tudu kes projetus ki Francisco sa ta fla pa es faze, ki el sa ta ba faze, pa Ulisses faze, pamodi anos Ulisses é ka di fiansa. E ta faze nu ta kore kel simé. Francisco ki ta ben toma kel ki Ulisses faze. Francisco ka sa ben ka sa ben distrui nau. Si Ulisses poi universidadi di grasa, Francisco ta ben ta txa-l tudu di grasa, ka ten problema. E ta atxa finansiamentu, e ta atxa tudu. Ami N kre pa Ulisses faze, pelu menus na fin, nhos faze pa óra ki Francisco toma pa atxa algun kuza pa kontinua. É kel-li ki N kre. Kel statutu di imigranti ten ki ser fetu. Dja ten 10 anu e ka fazedu. E ta ben pô-l gósi na prátika, nu ta fika kontenti. Statutu di imigranti, ma pa Ulisses sai. Anu nu ka kre Ulisses. É ka, é ka kel, ka ten nada ki Ulisses ta ben faze ki ta ngana povu gósi li. Nhos ta ntende? Nton, N ta para pa li. Un beju grandi. Txau, txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau.